Oh, very sorry that I'm late. I'll be putting my chat on the phone shortly. We did miss first blood. Apologize for that. It looks like there's a gank being set up in the bot side. Volibear? No. Yeah. Okay, Rakan Volibear combo. Wow. That looked really fair. Jinx totally got to play League of Legends right there. Oh my gosh, and the Ryzel. Oh no, everyone's dead. Oh wait, no? Okay. Kaisen Rakan managed to stay alive on the side of Rascal Jesters. Ay ay. Gotta find my web browser. Alright, let's have a little chat about the team comps, I suppose. I think Volibear's really strong, just for this reason. Like, and if that ultimate hits, like Rakan basically guarantees Volibear's ultimate to hit here, right? Boom. So Jinx actually took like 1 billion damage. She couldn't really do anything. Stopwatch. He dies anyway, so it was probably a waste to use the stopwatch. Just take the L at that point. It is not that browser. It's for the Chrome, right? Okay. Looks like a gank onto the top side for Eno. Oh, that is a very nice Gnar ult. Okay. Flash. A steal does get the finish off with the Q. Okay. Oh no. Oh, Rascal! And he's out with the Thresh Lantern. Okay, that was really well played by Yaharong. Alright, got the chat on the phone now. But I'll be primarily focused on the game anyway, because I'll probably turn this into a YouTube video as well. So it looks like the Rascal Jesters are going to take the second dragon of the game, the Hextech. If I was in this game, I'd be extremely concerned about Steel having 2 kills on Diana here. Diana's a champion that can single-handedly carry the game, if they're good. So Ahri, you know, uses her Spirit Rush, a lot of the fancy feet, but he predicted the flash. That was pretty nasty. I'd definitely be tilted if I were Ahri at that point. I think scaling is extremely questionable for both teams. I think Jinx, if she gets a kill, she's a little bit like Viego in the sense that if she does get a kill, she can take over a fight, and Steel here on the Diana with 2 kills, Protobelt and the Sorcerer's Shoes, means that she's gonna be able to kill pretty much everyone but Volibear. So we'll see what Steel's able to do. Looks like the next objective will be the Rift Herald on the top side of the map. Both teams, okay. We are noticing that the Jinx on Detonation FocusMe is going to stay bot side. It's quite interesting. Herald's going to spawn soon, but it doesn't seem like it's a priority for either team. I think that's quite good. I think the first Herald, even that is questionable, because you get more experience in a side lane from one wave.
So is it really worth? Like, I definitely do not think you should be I don't know. There's arguments on both sides. Like, if you're an early game champion like Renekton, you probably want, and a champion like Diana who scales really hard into the later, or with her damage items, should I say, then getting the first Rift Herald and crashing it into the top turret or the mid turret to get plates can be an effective strategy, and we're basically just seeing, is that gonna pay off? You know? Okay, Rakana's OP. Rise is alive. No, he's in their heads. He's in their heads. Oh no! Ari had ult as well. Recap. Recap is tilted. I'd be so tilted if I were Recap. Yaharang first predicts his flash with his Q on Rise, and now escapes with like 1 HP, and then here's Steel. Ooh. Okay. Interesting. It looks like they're trading bot tier 1 turret for Rift Herald. I think Rift Herald will most likely, I mean, I'd say the maximum Rift Herald could get is 2 turrets, but most likely it's gonna get 1 turret. So I feel like it's a pretty even trade to trade turret for Rift Herald. It just depends on okay. I didn't realize Yutapon had Ignite on the Renekton. That's incredibly interesting. So he's putting all his he's putting his second summer spell all in on the side lane. He's like, I'm never gonna go into, you know, a dragon fight unless I get a flank, or if I rotate beforehand, you know. Whereas Ino in the top lane has teleport, so he can continually be a side lane threat and pressure these towers. That said, these towers look the opposite of pressured right now. They look incredibly comfy. It looks like they're opting for, they're grouping up for the dragon, the ocean dragon. So this will be its third dragon of the game. And it looks like Rascal Jesters have the initial control and vision of the river area. Okay, Rakan's a little bit caught out. He does take a lot of damage. So it looks like Detonation FocusMe do push the wave. So this is incredibly frustrating to see, because they're just gonna watch Detonation FocusMe like take the tower in front of them instead of just trading for the dragon. It looks like they are going to take the dragon afterwards, but like, are we just gonna trade everything at this point, or what? Someone has to. It looks like Nara's going to defend top, and Ari's gonna be splitting bar. Looks like everyone's just gonna reset, take the camps. I think the next fight will be probably in a minute 30 or 2 minutes when the Baron spawns. But however, I do say that RJ Secret yeah, it looks like he's gonna be, ooh, okay, a little bit of encroaching into the bottom side jungle. This Rakan really wants to go home, but Thresh is not allowing that. Okay, so
It looks like they're getting a lot of vision in this bot side, so I'm not a big fan of getting vision on the spot side jungle here. Because the next objective is Baron. The vision on this bottom side is not so useful unless you're planning on a dive. So we'll see what Detonation FocusMe do here. But I'm incredibly happy to see Ignite taking it as a top laner from Yutubon here. I think Teleport has been nerfed heavily, and on certain champions like Renekton who value their kind of early game power and their kill threat, is incredibly helpful to have Ignite as a solo laner, especially since it scales with your level. So if you get control of your waves as Renekton, he is a level down here, but I'm just not too familiar with the Renekton Gnar matchup. It does sound pretty annoying because Gnar has a dash, so, and you do have 2 dashes, but any self-respecting Gnar should be able to space you in a way that he is catching up a little bit on the CS, Yutupon, but he is a whole level down. Let's have a look at the items that are built so far. It looks like Diana has quite a significant lead with 2 items. It does have the Proto Belt and the Sonya's Hourglass. Rise has the Everfrost and the Winter's Approach, soon to be Fimbulwinter. And Jinx has Gale Force and Rapid Fire Cannon. Whereas on the opposite side for Rascal Jesters, they're quite far behind in terms of items currently, because they each only have 1 completed item and pieces of other items, and also Secret on Rakan does not even have 1 completed item. To be fair, Harp on Thresh also does not have a completed item. We will see which one does complete their item first. I think that could swing an important fight. There is no reason for them to not fight this dragon. It's quite scary for Secret. I mean, it's Rakan, so can he really get caught out by these champions? Like, okay, this is how it would happen if anything. Okay, here it comes. Oh, okay, Rakan just, you know, he just dashes to his friend. You know? He doesn't have to worry about getting caught, ever. Oh, okay. What items does Recap have? He just one-shot Harp. I did say he had no mythic yet. Okay, Yutupon has used his ultimate. He's taking quite a bit of damage here. Oh, I do not like this fight. Like, okay, Yutupon's, oh, he's gonna be taken down. Very low health bars all around. I think the dragon is definitely gonna be given over, but Yaharong should be. He should be okay to even like push the next wave if he wants to. He looks like he's gonna opt to push the top wave and let one of his allies push into this wave. So this is quite interesting. It's
I think it would have been best to not try and take a fight when your support instantly dies, you know, from getting caught by the... But Irupon, they do face check into the Renekton, so this is kind of like the best kind of situation for him, but they just seem really disorganized, Detonation FocusMe here. They're on different pages, and I feel like it would have been better to give this dragon. Like, you could very easily just give this dragon. Like, you end up losing it anyway, but you take a fight without your support. So it's actually swung the gold lead, and it's quite interesting to see the Kaisa build from Seoul. Looks like he went Muramana into Nasher's Tooth, and then he has a Lost Chapter and a Pickaxe. I believe the Pickaxe is the... Okay, Soul does go in, does trigger the Zonya's Hourglass from Marimo. No, that's a stopwatch, so that is incredibly big. Jinx with no stopwatch. Imagine. This Baron should be Rascal Jesters. Oh man, it really feels bad if you're Jinx right now, because she's decided that she can't even upgrade to Guardian Angel straight away, so she is not going to have that invulnerability until after Infinity Edge at the very least, but I believe it has to be Infinity Edge and then Lord Dominic's. If not Lord Dominic's, then Infinity Edge. I feel really bad for this guy, or for this Jinx Marimo right now. Okay, I believe Steel knows that he's one of... they're all pretty even at this point. I was gonna say he's one of the stronger members on the team, but I believe it's Ari. Horizon Focus actually has been doing a surprising amount of bursts. You know, it's just dependent on whether or not it's long range or if you land the charm first. Like, would you say it's better than Shadow Flame, for instance? Because Shadow Flame gives magic penetration. I don't know if Horizon Focus gives ability haste or not. It does look like Soul has upgraded his Lost Chapter into a Luden's Echo, and that's quite interesting. He was able to sell the pickaxe because the extra mana from the Luden's Echo has given him the extra AD he needed to get the Q evolve. Oh my gosh, okay. Steel, okay. Flash hook, misses, goes wide. Yahrong does okay, Yutapon comes in, it has to stopwatch here. The Rakan does get 2 charms in. Oh no, disaster. Diana went in and instantly died before her ultimate did damage. This game is over. This game is over. How do you efficiently
clear this out. Well, yeah, exactly what they're doing. One person going straight to the dragon so they can solo it. I bet they could even drop two into the different lanes now. It looks like, yeah, Ari's going to the top lane, and then, yep, the Baron has been taken. They should, yeah, and then, oh man, Rascal Jesters have a very firm grip on this game now. I don't. How could Detonation FocusMe bring this back? It's probably like this stopwatch right here actually won the game. You see that? If Nar died there, it'd be game over. But he doesn't die, and now he gets the mega and goes onto the back line. So that one stopwatch. Nar won't have that stopwatch next fight. He may have Guardian Angel, but it's not guaranteed. And he doesn't have any of the pieces for Guardian Angel. Oh no, it feels bad if you are Marimo. He ended up building the Hex Drinker. I do think it is a good purchase due to the AP nature of Kaisa. Already building, almost going to be finishing that Void Staff. Okay, Yutapon double dash out. Okay, ultimate comes over. Yutapon responds with the Dominus of his own. But it does not look like he's going to be able to escape this Volibear here. Does flash over into the Baron Pit. Yutapon is okay. The Volibear does flash over with the Blast Cone, so they're both on the same side. And yeah, this game is over. This game is over. I thought maybe they could maybe take a fight at the Elder Dragon. Like maybe they still could. Like, okay, here they should let this mid turret go. No, they can't. They don't really have a choice actually. I don't think they have a choice of letting the mid turret go down. But mid turret is, or the mid inhibitor is much better to lose than the bottom inhibitor. But it looks like they're going to lose both. Yeah. That is pretty unfortunate. Looks like it is going to be 3 inhibitors before Yutapon is alive. Okay, everyone is alive. There is no ultimate on Yutapon, so this looks like quite a desperation play. No one is able to be taken out by the Diana. So there is an argument that you might want to go full damage on Diana over Zhonya's Hourglass, because if you can't kill someone in one shot, maybe it's not even worth surviving. You get what I'm saying? So when the Diana does get 2 kills, it may not be the best for that Diana to go Zhonya's and Banshees, but the game felt very close. The game felt very close until like the 3rd dragon, and then the Ari charmed Thresh, and then Detonation FocusMe decided to take the fight even though their Thresh was respawning. So they ended up getting aced with getting no kills, and oh man. I'm an idiot today. I ate. Let's see if we have time for a game in between.
もうここは本当に当たるしかないと、ここで一応リセットされてしまうとゴールド差も余計つきますし、スーパーミニオンも出てくるっていうところで当たりには行くんですが、相手が来たのに対してシークレットがアルティメットを起動してくるので、これに飛び込んでしまうと一気にカウンターを受けてしまうというところで声が合わせることができませんでしたね。そうですね。そしてドラゴンソウル含めたバロンバフでもう全部決めるというところの RJ の作り方も綺麗でしたね。綺麗でしたね。本当にバロンでドラゴンソウル取ってからの畳み方、見事でしたね。テレポートの差も生かしながら全ウェーブしっかりレーンで作って押し込んできましたからね。ディフェンスのトップキャッチっていうところ、うまくいのがさばいた。 Charge my phone for a bit. See if league launches. Maybe someone knows how long these breaks are. If there's a time for a game in between, I'm gonna try and do a quick one. Show you a little bit of tech I've been cooking up with Simran. Good morning. Good morning. There's not actually coconut. I was gonna say coconut milk, but there's no milk on the container. It just says coconut. It's delicious, but I've been reading the ingredients, and it has 3 different stabilizers, and I feel like if something's really natural, does it need 3 stabilizers? I don't know. And even if it's like not necessarily bad for you, like surely the fact that it has stabilizers means it should be. See, it doesn't even last very long. What is the point of this drink? It's literally just to taste good. It's actually, this drink is, I'm gonna deface it because I don't wanna advertise it. Whenever I buy these, I always regret them. I always regret buying this all the time. Like today, I'm rationalizing that it's probably better than oh my god. It's probably better than, like, there's no coconut. There's no coconut in here. I keep trying to say milk, but it's not milk. It doesn't say milk on, like, anywhere on this. It doesn't say milk anywhere. It's coconut drink with rice and added calcium and vitamins. Like, what is this? Is it a multivitamin? But basically, I'm just using it to drink water out of, because I feel like maybe it's healthier to drink out of this than I've been using like a big Fanta like bottle that I just kept refilling with water. I probably refilled it over 1,000 times. And I'm just saying, okay, it's only 10 minutes for the next game. Let's just play like a Tetris game then. What the hell? What is that website called? Hopefully it's on Google search on the first page. There's like this one website that whatever. We don't need to play some fancy Tetris. You know, just browser Tetris is fine. Oh, I fucked up, guys. Ah. I ate crisps. I feel sick. Why did I do that?
shit, why are you so loud? I'm very sorry if I blew anyone's earphones out. How do I play? I forgot how to play. Oh. Is it C to hold up? 방심하지 않고 저희가 해야 될 일을 열심히 하자 그런 쪽으로 많이 준비했던 것 같아요. 今人生の相手といいますか、RJはいつもですね同じような感じで、どんなチームを相手にという。 Are we in the next game now? What do you mean 4 minutes?
entertaining it for someone watching, right? By trying to commentate what I'm actually like, my game plans and stuff while I'm doing it. I want to get rid of that. Boom. See, I got rid of it. That little bullet in the center there. I don't know if you saw that. It did cause this really awkward like gap in where I can place my shit. So we just gotta make do. You know, it's like meditation. You know? I just gotta believe that I'm not actually in danger here. There's no danger. It's not like I'm gonna. To be fair, the only danger is I could be late to the next game. I could be not talking about these events. But I don't know. Let's have a look. Let's have a look in Paradigm now. Yeah, see what? I swear, let me refresh it, because maybe every time I tab in and out, it doesn't want to do. Oh, am I dropping frames? Sad times. Okay, only twice. I only dropped a couple frames. It's not too bad. It's not too bad at all. What is this? Alright. What is that? Auto repeat delay. I have no idea what that means. I just want to music. Well, there's types of music? Yeah, there's gotta be a Tetris bang, right? No. I feel like this is still stressful, but I don't know if it like helps you get into the zone or not, so let's just try our best to like get into that flow state. Eventually I'm gonna have to figure out what It's a tragedy. It's a tragedy. There is a way to fix it though. Yeah, the way to fix it is to just make us all blindfold and then slowly infiltrate. See that? It's okay, I don't know how much I'm gonna be able to commentate. It's going a little bit quick. It actually worked out.
we gotta be in picks and bans now, right? We gotta be in picks and bans. Oh my gosh, we're not in picks and bans. Let's turn it up so we can hear them in 投 picks 票 and 率としては意 bans. 外と拮抗してたってことですね。はちゃめちゃ選手がそのついで惜しかった。 Whoa, whoa, I did not mean to do だから that. っていうようなゲームでもある Just の take で、 it. そうですね、誰が Oh, MVP だとか確かになかったんですけど、 we out of flow sake 中のエンゲー this. ジが手に決まって Can we る save だった it? ので、まあ、シークレット選手でも納得がいくというふうに思います。 Same method. Same method. Oh, wrong place. Wrong place. アクシズとなりますが、こちら注目がどこになるでしょうか。 Can be お互いに、先の試合のゲームが強くなかったっていう部分があって、アクシズも勝ちはしたんですけど、 winnable. You know what I'm saying? この SHG に関しても、要所要所で勇気は取るんですけど、相手でちょっと気が抜けて、相手に逆に渡してしまったので、進んでしまったというようなことがあったので、この1日2日っていうところを使って、その引き締め作業っていうのを行っていく。 End is nigh, guys. End is nigh. まあでもプレーオフを見据えた上でどちらも負けれない試合ということそうですね。ここで負けると、本当にプレーオフ出場が危ぶまれるっていうのは、お互いにそういう We're 目指しているの saving で、 it. We're saving it. We fucked it. We fucked it. Oh, もうね、3周目スーパービッグの神に入ってますからね。もうプレーオフを見据えた上で負けられない戦いになるのではないでしょうか。それでは参りましょう。ゲーム2、間もなくです。Where did that not go? Yes! さあ続きましてゲーム2福岡ソフトバンクホークスゲーミングは初戦の試合の模様をお届けいたします。プレーオフに向けてどちらも譲れない戦いです。かなり重要な一戦ですよね。楽しみなのが、300をされてるんですよ。確かにっていう中で、ライナー選手がレベルを持ってたんですか。ただ、相手がやっぱりそういうことがあったので、レアの頃にシナジーがなかったんですが、300をされてる。 So tense, bro. I need to loosen up. I need to, you know, go with the flow. I need to flow like water. 特に今、スーパーウィークっていうところで、not like that. Not that water. 使えるとやっぱり結構世界的にも注目されてる軸になってますからどうなるか面白いですね。さあそれではお互いの点数スターター How do I まずは福岡ソフトバンクホークスゲーミングのスターター Okay, we got that one. We キ got ラ that ス、 one. We ジ got ャ this ン one. グル、ブラス、ミート、ラッシャー、ADC、マーブル、サポート、ライナとなっています。続きましてアクシズのスターターです。 Be serious. ジャングル、スワップ、ミッド、 Decent. サポート、 Decent. 大事 That is not what I want. それではゲーム数両チームの注目スタッツはこちらです。かなり似た点が多いチームではあるんですが、やはり差がある部分としては、序盤の CS 差っていうところで SHG のリード Wrong. その分オブジェクトっていうところでヘラルドだったりとか、ほら若干ではありますが、アクシスの方が距離が長くなっているっていう傾向がありますので、 Okay. 連戦のスタッツのチームですから、 We can do this. 連戦がアクシ I ズ never lost faith in myself. オブジェクトにつなげられているのはアクシズなんですね。Fudge popsicles! 多少レールところが不利になってもサイドに動いたりとか、 It's okay. It's gotta be picks and bans, right? It's gotta be picks and bans. ただロームして何かキルを生み出すっていうところだとちょっとアクシズはやられてしまっている傾向というのが一番最後のデータで出てますね。そうなんですよね。っていうところで、まあ、特に SHG はレーンが強いと、序盤が強いと言われているチームですから、 We're in picks こ and こで bans, テンポ yeah? を握られず No, we're not に、 in 逆 picks に and 言う bans. と、 Hold, 終 man. 盤戦の Gotta パフォ get ー a マンス heart だけ rate で言うの going. であれば、個人的に Should は I do press アクシズの ups? 方が、特にジョギアと整った際というのは綺麗な集団戦の形を作れているなっていう印象がありますから、確かに SHG もこう特にダッシャーを中心として序盤から中盤にかけてかなり強いんですが、 Yay, こう what? サイドレ Nah, ーン nah, に行った nah. 後ぐらいからの You're not at in the right 駆け引きっていうところでちょっと失速してしまう傾向がありますよね。
個人的には中盤に入った後 You know, の in the ってい right, うところが the right Riot 統 Games 一 check. でき This てい is ないのかなっ this て is いうの Riot は Games 散見され Japan, ます bro. ね。まあ、こ Hey, こ we're が in しっ Vixen かりと Bands 改善 though. されていかないと、この後のそのプレーオフ I'm 進 gonna 出に get 向け more てっていう water. ところに響いてきますからね。本日どうなっているのか見ていきた I'll い get と water 思い after ます Vixen Bands. それではドラフト見ていきましょう。 Alright, so こちら2022 what ス do プリン these スプリッ teams ト think バッ is ク okay? パー This ロワイ looks マウ like スコンピューター a パスコンピューターの two ゲーミング kind ブラン of ド G チューンとともにお middle 届けい bottom た of し the ます pack kind ブ of ルーサイド teams. 福岡ソフトバンクホークスゲーミングレッドサイドはアクシズ選択権は SHG にありました I hadn't had a look at those standings. カルマそして Yeah. カイサーサミーラ失礼しました It looks like Renata banned, Zeri banned, Kaisa banned. Kaisa's been going mid and まあ bottom やはり with 使 a 用 lot of したこ success. とがあるっていうところ Looks like どう Karma しても ban. 集団戦でのある程度強力なんですよね。っていうところで Must be nice having your 慣 main れてこないと対 BOP. 応も難しいというのも一つ判断になっているのかなと思いますね。さあ SHG はトリンダメアを消してアクシズですが Who needs coffee? Just get to level 60 on ファース Tetris. ピックのコー you don't need coffee after デ that. ィキャリジンクスを先に抑えるか、もしくは SHG であれば、まあ、ボリベを早めに抑えておいてっていうところも考えられますね。もしサミーラピックするとしたらどのタイミングがいいんですかジンクス見た後に Very やっぱり interesting. レーンがあまり強くないってところがあります First から、 pick それに対しての Jinx. Oh my キ god. ルレーン狙った Arcane. この 1,2 で抑えていくっていうのが一つ考え Oh られますね。 no. いやなんかめ Psych? ちゃくちゃ They're ジン like ク psych. スしたい We're ん gonna だけ give ど you なみたいな Jinx. のを We're taking 見せて Viego. We から think Viego's ビエゴ so にしました OP ね that we're gonna give you まあ、 Jinx バームが plus the AD carry of your 早いブ choice. レなんですね、キャリン Or の中で jungler も of って your いうところ choice. で、 So what ジャングルから in 集 theory 団戦のところ what で would キャリ counter ーしていけるチャ Viego? ンピオンというの I'm を優 saying 先し Kale. ましたね。 Kale would stop Viego from getting resets. Anything that stops さ Viego あ from getting ジンクス resets. は Okay, so this 見え is そうで this す is よ Kale. This is 先出ししてくれるのであれば、 Renata, but まあ、 Renata's 2-3 banned. でレルサミールで This 抑えても面 is 白いんじゃないか any なと思いますが、ただ enchanters そう that な have ると、 shields. This ダッ is シャー Zillion with 選 the 手のチ revive. ャン This ピ is オンが champions 4号移動者 that が回ってし have まう。 Guardian Angel that kind of で、今回ブ naturally ルーサイ in ド their ですから、 build. 相手が4、5ってバンし、さらに4ピ This is ック目で champions with Zonya's っていう中で、Hourglass. This is このブ Tryndamere. ラ That's ンクと合 probably わ why せ they てやはり banned ミッド Tryndamere. 動けるチャンピオンというのを抑えていきたいですから、 They どっ want ち優先するか good っていうところは champions 難 for しいですね。 Diego さあ to ジンクスそして be ボ able リ to ベアと possess 取って once he's きま taking した kill. It does look like they are going to go with the AD carry jungle combo マック here. スマン If the AD キ Volibear ャリー Volibear's は抑えます incredibly か strong ね in pro play あと just 結 because 構 of アフェリオ the スが少し ultimate 人気な turning くなっ off てきたみたい past な話もありましたね と turning 早い off 段 the 階か tower ら仕掛けられたりだ damage とか、あと中盤のところでよりパワーが出るっていうところで、このザヤであったり、カイサっていうところの評 just 価が上がってきて engage potential with flash stuns どうや and ら then the ザヤになりそうで sheer す damage and sustain Shocking. comes from the empowered W and landing the ultimate. と優先するのであれば、 The ultimate is, ベッ It does a lot of Versus- damage. It's really slow though, so it's pretty easy to dodge. But if you time it with a champion with CC or with Yumi, for instance, Yumi if なんか they 最近のベックスのピックのされ方って相手 if 見 they てからでし root たよねが多いです the ね。 enemy ただまあ、アーリーよりも明確に集団戦のところ champions ではパワー while を on 発揮 the しやすいというと Volibear, ころ then が、 Volibear should be able to get a very easy まあ、同 ultimate じように of ロームができ himself. るチャンピオン、 Looks like か they're つ going 集団戦を to より見据 respond えた with ような Zaya ピックに and なっているのかなと思いますね。 Vex. まあ This Viego is ね incredibly ベックスはデモにでいいんですけ interesting. ど This looks like まあ気にしないでくだ so さい Zaya is typically anti-engage, 対するアクシズは so that is ああ、やはり good 上のところ against から、 the Volibear. ただまあ、 I'm こうマッ not チアップ so 的にはロス sure チャプター how できた good タ it イミン is グでのベック against スのプッシュ Jinx 能力 per 高い se. ですから、 Jinx そ does のタイミン outrange グだけは when サイド she ケアし does なが have ら the になりますが、やっぱり集団戦のパワー when っていう she ところで言う does と、 have the ライズの方が cannon. 高いですよね。うん、 What is yeah さあ the ここからバンフェーズ2、まあ、ザヤラカン The rocket 警戒しながら launcher, の I think. バンスタートアクシズですね when Jinx has the rocket launcher, then まあ、サポートのところは She レオナルド definitely does の outrange 使い合う Zaya. ような形が考えられますか so ね。 I'm not so sure more about days Zaya they in were not gonna response, just but I do get like that. it in response to the の消防 Volibear, 対応 so し I なけれ do ばいけ give ま it せん that. が、 The Vex なる should ほど be ここの pretty ところ、 good まあ、トルツ actually がずっと使っている into 懸 both of 念 these ですね champions. Vex is 今 able 回ラスト to ピックの shove 権利 mid があるので、 quite 最後ま effectively で回したっていう時に and またアクション get であったりだとかっていうところが and 出てくる可能性は十
十分考えられますね。ただそれが出てきたら対応できるっていうのをちょっと考え sort て of そう have ですけどね。そう good です roam ね。 potential because Rise can use his ultimate that kind of teleports him a little bit さ down, あアクシズ like は kind ど of う halfway す down the る river, か。 and Vex 明かり has a, you know, her projectile ultimate, which then she can いよいよ
she can then レンジ dash 系の to ダメージが出るチャンピオンちょっと狙って if そう she な does land そんな said 消し方 ultimate. でしたよね。最初はところはあかりの方が辛いんですが、やはりレベル6以降キルプレッシャーというところでチャンス多い So it マッ looks チア like ップ the になります second からね。 round of 実際 bans are ト coming ッ through. プ Looks ス like ナ a イト Kali をアクシズがやって and る時にキーナッツがあかりをやっていたような気がしますね。 Rakan for AXS. さあ、 AXIZ Gaming? お、 Interesting. No, not you, Alexa. Mute you. No, no, no. レルがあるのでいいんですか？っていうことか Soft, もしれないですね。あと Softbank はまあ Hawks レオナ単純に、 SBH. まあ序盤のところからセットアップを Softbank 行える、 Hawks. シュナ選手エンゲージできるっていうところでは強いんですが、まあジンクスとはあまり相性が良くないというところで、ああ、ブラウム、タムケンチ。 I think Braum is an interesting idea into レイ the の主導権 Zaya は、まあ、かなり because ジンクスタムケンの方 Braum が can block the feathers of the マッチアップになりそうです ultimate ね。 from coming out and さあ、 then SH どうする also then か。まあ、ブラウ like ム you can't と stop ね、ビエ them ゴ from が相性いい returning の if で、 they're たまに already 合わせ out, でピッ but クさ you れることも can't ありま stop す them けれど from も、 coming これ out. タムケンチ見えてますが、 He might be able to stop フェ them ン from スであ returning る if 程度 he ファーストエンゲージしつつ、 shields the ビエ other ゴを way 合 off わせ to て、ブ have ラ a ームでそこに合わせていくっていうのも check 十分考えられるので、 after 今回は選 after 択 the として game. は面白いのかなと思い If ますが。さあ、トップレーンは Braum 隠しています、アクシズ。なお先出し。 Zaya エンゲージ的にはどうですか？もう1枚これだとあっ欲しいですよた方がまあ安定ね。はしますね、間違いなく。まあ、ナーとベックスが結構難しいですからね。 So it looks like they're going to pick the Tom Kench and they're going to leave the top lane counter pick here. So they're going to choose. Okay, they're going to choose Gnar and. So they're going to choose Gnar as their トル2のピッ何が出 line て to くるの pick かですよ top ね laner. I think Gnar is relatively safe. 他の4名 You はとて could も集 very 団戦な感じ easily がします counter が。 here with あとはバ Malphite. ランスが取りやすいっていうチャン Malphite ピ Sion オンボリビア Sion ち is ゃんと入って definitely る an し、序盤 option. のところで。 I think Malphite's probably おー better やっ and ぱりこ easier to う準備はして execute, きたということ except ですね。 Malphite doesn't have the roam potential that a Scion brings to the table with his ultimate, and also the split presence is not さあ、こ quite れ the でマッチアッ same. プですが、どうでしょう？まあアクシズとしてはボット主導権がありつつも、本当に集団戦に強い構成を整えてきていると。でミッドボットのところでパーフェクト Alright, what do I 最 think 後は of the ボリビア team で補っ comp て so いく far? っていうところが、I ゲームプレーにな think るのかなと思います。 the mid lane is an 今のタムケ an ンチであれば incredible 結構 point of ガンカウン weakness ト for も the できます side ね。 of そうですね。 Softbank Hawks. ただ If 一点気になるところと Dasher して here は on the ベルの飛び Vex 込みに対して gets ノックアップ behind 等で early, 対 he 応 is って the いうの only ができる match チャンピオンで damage はないの threat で、 on the 特にレ on ベル his 6以降のとこ team. ろ気をつけておかない So と、 the そ the れこそボッ enemy トサイ team ドの could キル build レーンっていうとこ items ろから like, ゲームを作られ you てし know, まう危険 just 性はありま with すね。 armor in general, like SHG はどう作って plated いきま steel すか？ caps, for 選手も比 instance. 較的集団戦が強い構成ではあるんですが、パワースパイクがアクシズ They'll get a lot of と value いうところ if があ they りますか are ら able to somehow shut down the Vex in the early game, and I believe Volibear is just the champion to そ do こから that. ゲーム展開。 So ワ I ンコアから do 2コアのタイミングでの集 I do 団戦 quite っていうとこ like ろは the アクシズより side も of 強い構成になってます the ね。やっ opposite ぱりこう side, 気になるの Axis は Gaming, ビエゴをファーストで取ったことな in のかな terms と of 思うんで team すが。 composition. ヘカリムがバーンされて、チャンピオン枠的にも優先者を抑えたような印象がある However, ドラフト順でしたが、まあ there 構成 is としては the 完全にオールイン counterpick 構成で敵を飲み potential 込んでいく of ザヤもそれ the に Rel 勝手に合わせ into てい the きます Tom し、 Kench. So all that Rel 集 has 団 to 戦のところ do でやはりう is まく当たれてい Q ない the Tom っていうところが一 Kench, つ and his 課 the 題点で biggest したから、 shield that そ he こを修正してき gets たような印象がありますね。 instantly broken. さあ、それではゲームの中でそこも注目していきたいと思います。 So I ゲームの方を見ていき believe ま the しょう。 spot lane should be incredibly easy to win on the side of Softbank Hawks. So we are really just going to be we're really just going to be looking at seeing さあ始まりました LJL2022 I don't know. スプリット I 第 just feel 16 like ゲーム2福岡ソフトバンク Jinx has the range advantage, but アクシズの試合 the counter pick in the support role is so severe that Dicey may even さあ opt to 全 not 体 want 的 to に広が 2v2 った布 altogether 陣で past すね。お互いのサポートがレーンにワードを1本ずつ置いての、トリンケット切り替えというよくある 3アクションを取っ and てはいま more すが、 specifically さあ 6, ルーンは I'd このようになっ imagine. ています。マーブルがリー Let's サ have a ー look テン at the ポ runes という real こと quick. は、
Looks like 脅威ではなく DPS ですか。 some conquerors. We got press the attack volleyball. I think that's pretty standard. We got 2 spell books on the side 飛 of び込んでいって 1 キル目 AXIZ を on 早め the に取って Scion ブラン Rise. クのパッシ Got ブ lethal で tempo on both 打 AD 線作っていくの carries. かなと思ったんです The が difference in support is Guardian versus DPS Glacial を Augment. 選択 Glacial しました Augment ね。 Rel does sound quite nice. She does have ラ 2 ways イナ to ーはグレイ activate. シャルオ No, ーグ 3 メント different 第 ways 1 to は今回ガー activate ディアンにしてますね。 And the トルツーの Vex サイオンは with the electrocute まあサイオンは and 出 the てくる minion のでどうしても dematerializer, it looks バ like フ he のところが really 気に does なりま want す to が、ちゃんとレー roam ンにいます。 early. あとは解放の魔導書を選択することによってレベル6タイミングでのオールインチャンスを作ったりとかっていうところも狙ってますね。 We'll see if these お互い biscuits ノー end リッ up シュでのトップスター helping トになりまし Megumin た here ね。 in the middle エ lane. フビルウィンでは49対51、ややアクシズより。グラフもそうですね。序盤は SHG、中盤時間はお互いにあり Alright, つ let's つも、 let's talk about the jungle ジンクス paths. とライズのパワースパイク迎えてから若干アクシズが有利な The のか jungle なと思います paths and potential summoner spells. It looks like summoner spells, everything is pretty standard. It looks like ignites both on the bottom lane. However, I So, do believe exhaust may be better for the team composition Controller. because if you exhaust Viego looking to get his first kill and you are able to kill him 今回 before も the ボリメアが exhaust いるゲ wears ー off, ムです then が、やっぱりサ Viego ンプが is どこを completely 狙っていくかっていうところ useless が結構 as 注 a 目点になりますか。ただ全体的にレーン安定させるっていうのが You, 今回のピッ you クの目的に can, なってくるか however, なと思い argue ます。 that その the 中で ignite ボ also トムの主 does 導権っていうのは help かなり長 against い時間 Viego これ because 抑えられる of マッチアップに healing なっている that の he で does get それを from 利用してドラゴンだけ possessing 作させてい souls, くというのがまあ but 一つ the 狙いどころになる exhaust かな kind と of 思いますね。 stops the サンプは souls 1 from 本 being ここに possessed ワード to を begin 置い with. て It also 下がって can いきましたね。 counteract a Vex この engage. まま戻ってウルフの代わりに行くところま It, で it 動き does そうです seem。like both こ these れや bot はり怖い laners のは基本 are 的にレルに対しては、まあ、アリスターであった playing り their とかスレッ summoners シュ、グラガスっていうと to ころ win で their lane. 飛び込んできても And they're 止められるチャンピオンを当てて thinking less 安定させるっていうの about, が基 or 本なん at です least が on AXIZ side, レーン thinking 主導権、まあ、今 thinking 流行り they're の not, デュオを they 組み合わ don't せたところ need に対して the exhaust, and we'll see if ガ that ンクの耐性が ends 伝 up わりない biting them later なのでこ on. こをスワンプ中心に、まあ、しっかりとワードであったりだとか敵ジャングルを探しに行くような動きでカバーする必要がありますね。メグミンはここでテレポートをミッドレーンに使用しました。 Okay, so early jungle clears. It does ど look うでし like ょう。あ、見えましたね。 Blank has ブランクの位置、スカトル狩られたことをアクシズサイドが把握しました。 into a crowd, そ and こからブランクは the リコールになっています。ダ Volibear ッシャー swamp も on Axis リコー side ルからレーンにテレポートを has 使用。 done a 5 camp clear and then has キナ recalled ツは to then ト take ップ the サイドのトライ crowds. ブッシュ So にワー that ドを置い crucially ている。 means ただトレッ that ツーも把握しているので、ここが見て見られているよというピンが出ています I ね。 think Volibear does value boots a リ lot コ more. ー I ルから think サポートが少し動いていますね。大志が先にミッドレーン付近にワ most of his ードの strength セッティング comes にな from るで his しょうか。 early clear in Viego ボットレーンの、まあ、 because 早くリ he's コールで able きた to と do いう so タイ much ミングを生か damage して to ミッド these カバーですね。 monsters. Any SG と early しては damage you do build このミッドのところで主導権を取ってボットのガンクっていうところにつなげていかない hit と your これ spells on monsters, 主導権が取れるレーン any っていうのはほ damage とんどな you くなって get しまうんですよ。 will kind of 特に今回 exponentially 競技ザヤでも increase ない your ので clear speed, 装 especially 備ができ as て you くれば gain っていうところ levels もちょっ as と well 難しいですよね。 in the spells おっと、 themselves. キナ Those ツ look い like いダメー conquer ジ does で come ト out ル of ツ Kinate. 削 It っ looks て like いる a ぞ。 solo kill ミニ mainly ナー on になって cards クラッシ here. ュインからオートアタックでなんとファーストブラッドそろける And, キナツ。メガなタイミングうまく利 I hate 用 to し say な it, が but would ら Malphite 仕掛けていきま would したね。 Malphite get こ solo こ killed の here? キレラインの見極め I お feel 見 like 事でした。1対 Nar 1動かしてい is きます。 incredibly annoying for Scion, but they picked it anyway. Maybe because they felt they needed it. さあ、 Maybe ミ they feel ッ like ドからボッ the トレーンにかけて Volibear will take more of a carry は position, スワンプと or メグミン the がコントロールワードを置きつつ、まあ一つ狙いがこのドラゴンというわけですね。そうですね。で Well, I do トップのヘラ think ルド おっ two と、クラッシュ tanks イン、 is スタンが決まっているのは30、 situationally 慌てて good クラッシュアウトです into a Viego. I do believe あ that. ただこれドラゴン However, Reyna 止まりましたね here 止まりました will be ね。 getting a こ lot れ of 取れます value か？さすがに無理ですかね。 on the 取り返すのは難しいですが、ただ三女体力削ったことによってアクシズとしても継続するのそうですね不可能ですよね。ポーションは残っているのでファームは継続できますがフラッシュがこのタイミングでなくなってしまったというところでちょっと SHG としては狙いどころができ
できましたね。ラインがまだフラッシュ残ってますからね。
そうなるとレルというチャンピオンレベル6から特に仕掛けるのが強くなるんですが、そのタイミングのフラッシュないですよね。これタムケンもレベル6で味方助けるのが強いので、どちらかというと6までに一度ランクできる取っておきたいですね。スワンプがもう一度戻ってドラゴンの良さを伺ってますね。ワードに移るタイミングですがリコールしました。まあウルトライナもベースに戻っています。徹底してスワンプとしてはボットレーンがガンクされないようにカバーしながらドラゴンを獲得、そうなりますね。ブランクはスクライブルも叩いてトップサイド。ジャングルやっているのは分かってそうですか。ちょっと相手のドラゴン、失礼、レッドバフに行きたそうにしてますが、メグミンが気づいているか。そうですね。いや、キナツは強気に仕掛けていく。飛び込んでからのメガナ、体力かなり削れている。岩も当てて Q を使った後、もう一度というタイミング、横からブランクやってきている。レベル6。あたらこう無理にいきません。ブランクフラッシュがあれば飛び込んでアルティメットからっていうところ可能だったんですが、届かないという判断、カウンタージャングルの方を優先しましたね。さあダッシャーがスワンプの位置見つけているぞ。挟み込んでいる。狙うか。影帽子から入っていって逃走状態、身動き取れない。スワンプフラッシュアウトしましたがそのままデッド。キルはブランク。ビエゴは本当に中盤集団戦のところで強いチャンピオンなので、早めにゴールドが詰まっておくと美味しいですし、これヘラルドバイつながりますか。キナツの1対1からトップサイドのコントロール、キルへつなげていきました。Getting one shot by the enemy mid laner, but it's not ヘラ fun. 触っているのは分かっていますが、 Not fun. Like what did I do? キナツがメガナタイミング、体を前に出して恵みを退けつつ、ブランクがヘラルドの獲得に成功です。ヘラルドの使い方としては、サイドどちらでもいいというところがあるんですが、先ほどのリプレイから見ていきましょう。ギリギリまで映ってないんですね。ここで一瞬ちらっと見えたというところ。ただ、メグミンがやはり入り口にワード刺したということもあって、ブランクがこの裏から入ってくるルートっていうのは予測できませんでしたね。ダッシャーも見られた位置からしっかり角度変えて打ってましたね、アルティメット。マーク視界をずらしながら、ブランクと合わせて見事でしたね。Yeah, no, never mind. I was gonna say maybe Goredrinker could be good here. Since he has the Conqueror, he can probably use both items to stay alive quite a lot, but I think Divine ボ Thunder ットに is 向かっての probably 安定とい much った better. とこ It's ろ gonna は be アクシ better ズ than 作り just 続けるこ 3 out とは of で the きてい 5る。 champions. 産地のフラッシュ So も it looks like both クールダウン残り4分の1を切りました。 are both ライナレベル5ですが、ブランクとともに動いていく。 okay. ここにたら大地も持ってきているぞ。スローからスタン、そしてメグミンフラッシュインスネア打ち上げ入ってブランク、これは瀕死の状況。そのままメグミンのキルになります。ブランクギリギリフラッシュが上がっていませんでした。アクシズが積極的に仕掛けた結果とも言えますが、ミッドのコントロールも取れていない状況。ビジョンで敵が来ているっていうのは分かってましたからね。ちょっと強気でしたか。少し甘えたプレーになりましたね。It does look like Swamp's 本 gonna 来の use 狙いと this しては SHG ミッ opportunity ド周 to 辺 take のコン the トロールを enemy 取った上 raptors で from ベッ them. クスが動ける状況を作 There's no って point で in サイドア him クショ coming ン this ヘラ way ルドでファ because ーストタ he ワーと assumes いうところを that 狙ってたんですが、見 Swamp 事 is にそ going こ to をア take クシズが these 潰していきましたね。 ボットサイドずっと取られ続けていたので取り返したかったということですよね。そうなりますね。アクシズしっかり対応しました。You know, if he wanted to take a little bit more of a risk, he could assume that his raptors are being taken and then オーシ make ャ an ンドレイ invade on the クま enemy で raptors. 残り But 1 it 分 does look like 30 he's 秒を切りまし you た。 know, focused on getting the guaranteed gold on the ブルー map バフは first. And I 渡すよう think ですね。 that is that's very good actually. That's quite さあ interesting. トップの1対1勝ち続けているのはキナツ。独力でこれでタープレート2枚破壊になりそうだ。さらには If ブラ they're ンクここ both に寄っ camped て at き the ている same ぞ。 time, I haven't アルティメ necessarily ットから体 seen 力削っていく。
a jungler clear both camps at the この same 分であれば time. 十分射程圏内ですが While handing コン off トロール blue バー buff ドにちょ to っと the 気づいていません enemy ね。 or to the mid スワンプ lane. もトップサイド、ダイシーも動いています。トップ It で does ヘ make ラ sense ルドを though, 使って you know, in terms ト of ップのマッチ efficiency アッ sake. プ It does 差 mean を the 確 mid laner 定 has させ to るの run か a な little と bit 思い further, きや、ミ but ッドに使いに行きますか？ I don't know. 突破、木夏に任せてますね。そう、これで2枚 I。don't know. But this Sion's getting clapped. Like I feel like Malphite would not get まだ clapped here. Like ヘ what ラル else ドの would be 時間 good はあり into ますが、 Malphite? Like Aurelia would be amazing here. No, I guess maybe they didn't want to pick こ into こから Vex or ブランクもう一度 or トップに行 Viego. きそう No, です it's ね。 it's not good to pick Aurelia into these champs. 相 I 手がドラゴンの think. 視界を取りに来るというのにカウンターでトップサイドヘラルドが Because すごい Aurelia イ ever ン dies, ナー then まで Viego 狙うよ takes うな body. To be fair, you know, you could bank on the you know on the idea that the まあ、ちょっと enemy もうシントルツ enemy 急い jungler で戻ろう has と no してい idea how た to ん play ですが、 Aurelia. そこにヘラルドが召喚されてしまいました。これではちょっと前に出られ That's な a い。 legitimate strategy, アウ right? タータワーの破壊に成 You'd 功。 expect a そのまま pro 2度目の jungler 突撃もできそうで to す。 play スワンプは enough ドラゴンに触っ Viego ていると to ころ。 have a little, at least a little bit of experience on ま the ず champion タ at this ッ point. クルから And だい you ぶ know, は if they ど do うだ recognize トル that as ツ a weakness 体 within their 力 own は skill かな set, り余ってはいます they が、 can じわじわと木夏は purposely, 削って you いってい know, る。 take メ take グ time ミン out が and ミ learn ッドから these other 姿を消す動きをしっかりしていたので such as ダイブ Aurelia, してしまうと just in case ライズアルティメットからカウン a ターされる恐れ situation がある like と such 非常にいい arises. プレー But I でした feel like なるほど。 Aurelia can beat Nar. さあ、ドラゴンの獲得はアクシズで Gangplank す。これで2 can つ目。 probably beat Nar. ここまで見てお互いどうですか？ I'm まあ、 sure トップのところでしっかりゴール Varus ド差が作れているので、中盤の集団戦っていうところは非常にまあ期待値が高い SHG、ただ、 Varus is probably ドラゴン very 2つス vulnerable タッ to クでっ ganks ていう though, と、 however. ボットレーンのところも非 So 常に you 安 have 定 to して be 育っ really ている good と at ころがあります wave から、 manipulation. And やはり3つ目のドラ always ゴン let タ the イミン wave グでしっ kind か of りと初 be 戦 on 形 your 作れるか side ど on うかってい that. うところがこの And 試合も even SG so, の課題にな you り can そう still です get かね。 dope まあ、それを with こ Mega Nar う form. クリアできているのは So ライ maybe ナーがレールを Varus is 使ってい probably る not 時 a です good, そうが、なんですよ a good ね。 idea, but 今回も Malphite, その期待を込めてのレルピックですよ who ね。 else? しかもまあ今回で言うと、まあ、ずっと同じ話をしてるんですけど、レルのエンゲージ止めれるプレイヤーっていうのがいないんですよ、チャンピオンが存在しないと。 I feel like まあ、集 Vayne 団戦でも同じこ would と do が言え really る well の in で、 Jannar. もう入ってしまえば決まるというか、南アの中で固まっている対象が2枚、3枚といれば、もうそこで入ってい I'm くの not で、 so それ sure, に but I feel like ダッシュを合わ Graves せていくとこ could. ろさえできれ I ば、 think Graves 非 can. 常に時間帯として Graves も can do 強 some いです work ね、3 against つ目は。 Nar. 大師までも巻き込めてしまえば、まあ、丸飲みで一旦 And I 隠すこ think と a lot が of でき these ても遠 champions くに would 離れ just る be っていう better のはできません than からね。そうなんですよね。で、1人は守れるんですが Than this Sion here.、これが2 He's 人、3 actually 人と getting プレイヤーがいる clapped とこ by ろに飛び込 Nar. まれてしまうと、どうしても対応しきれないっていうところがありますからね。まあ、あとは1キル取った時にこのビエゴとベックスっていうチャンピオンが、まあ、一気に伸びますね。アルティメットリセットのクールダウン系のそうですね、チャンピオンですからね。これアクシスとしては結局レートゲーム強いライズ、ジンクスがいるわけですから、無理に4スタック取ってっていうゲームプランを、狙わずに、この次の2つのドラゴン捨てつつ、まあ、装備を整えるっていうのがまあ一番堅実なのかなとは思います Alright, が、 looks like さあヘラルドの we're タイミ gathering a ン little グ bit in the 先ほ mid どと同 lane. じように I think both ラ of イナ these ーと teams ブ are ラ trying ン to クで get 今度は相手がいない隙をつ mid いて mid 視界 lane を取り push ながら so they can then ミ sink, ッド周りから流れてい I く。 mean, encroach into the river and 木夏の start ゲージ preparing は to もう少しといったところ。 but 少 It し does look ヘラ like ルド殴りたいですね、そうですね。 the Softbank Hawks ここは無理しません。 they do have two かね pinks in two of the bushes in the river, so 瞳も they つ will い be て able 一 to 気に get 体 this 力削れ Rift ま Herald す。 and ブ they ランク won't がヘラルドの獲得に成功。 necessarily know ミ about ッ it. ドへの It 道を looks カッ like トしていますが、 the 木夏が目 Axis 柄 the Axis ス team ネア wanted で to 捕まえるダメー trade ジ。おっと、影星 for 入っていったところ、 Vex 丸飲み coming か in ら with エ the ラークロス ultimate. ト Oh そうはレール man, のエン this ゲー it's ジ a はライナ disaster. ー It's 一 a 気にアクシズ disaster. 飲み込む形、これが SHG のやり方、 Oh. やりたかった集団戦。 You know, this is 一 solo 気に queue. 3キル獲得です。ダッシャ This is ーのフ solo ァース queue. トエンゲージ完璧でしたね。 At least 3 out of ベックスから 5 行きま people す would か。 FF here. ベッ But I クス don't しかも actually think エヴァ it's フロー that で bad of a 3 position. 人 You 固 know, めたところにレ
There's 対応 objective bounties 不可 now. 能ですいやね。無理ですね。 The next dragon's in 2 minutes. You have plenty of time to ああ catch 先 up ほ a ど little 取 bit. ったヘラルドでミッドのアウトアウターは破壊に成功、突撃までできました。
you already have 2 dragons, so you're halfway to a soul win condition. ヘラルドを取ってるアクションに対してマクシーとしてはミッドプレッシャーをかけてというところで、まあ少しでもタワー削りに行くっていう It is the Hex 狙い Tech だったん Dragon, で so I す think が、 that's ダッシ very ュず good. っと姿隠してるんですね、ここ。 Especially against these ここ enemies. 引き際のところ But よく yeah, 当 this て is ま a したね。 beautiful ヘラルドの方にもしかしたらいると思ってたかもしれませんね。見えませんでしたから。I see. 無限に Oh, 回収されたもののエヴァフロで3人固められてしまって本当にどうしようもないですね。 so, you know, これでミッドファーストタワー you could で argue サイドの like コントロールの部分ではこのキナツが非常に強力ですから、 8200。 trying to push tier 2 対面取 or 率 tier 1 mid 4300です turret よ。 and then 圧倒的です dying for 大 it. 変なことになっ They ちゃいまし probably た didn't ね。 expect the Vex 早い ult 段階でのソロキルもありました to, からね。 to 味 catch them 方 out の like AD キ that. ャ They リと may, 比べて they もお may か have しいじゃないで never すか。 played 5000ですよ。 against a Vex of, さらに you 今 know, such a high level セン in ゴールド that を specific 懐に situation. 抱えているので、また伸 They びますね、こ probably れビル thought ド they は could。get away そう with なんだったらこれミッドここから SHE としてはトップのインナー狙いにいける shoving の the mid で、さら lane にゴールド and 回収のチャンスで hitting すね。 turret. It looked like they wanted the turret, the tier 1 さ turret in あ、 mid, 今回の but サ turned モナー out ズ to リ be フトヘ a クステ little ッ bit クになりました trolled. Even they didn't even get it to 3 half つ目の health. ドラゴンが15秒後。アクセスここ So は the 落ち silent 着きます matchups か we have Nar versus Rise in the top 先 lane, ほど一気にゴールド作られたっていうところありま Vex すからね。 versus Silent in the フ bottom ラッ lane. シュも産地はないですね。 The rest are kind of gathered in the mid lane into a 1-3-1 sort of composition. It does look like Nar is rotating down for キナツも the ブランクもディバインサ Rise ン does ダラを not 今 have 回選択。 teleport ブラ and ンク does 触 not って look いる like のは he's ワード able で to 見え get ていますが、 teleport. ちょっと手 So 出 it しは looks で like きな this さそう。 dragon is going to very アクシズとして easily も go 相手がドラゴン side 行っている隙に Softbank トップサイド Hawks. でオブジェクトを取っておきた Okay, い the んです Jinx が、 rocket almost それも comes, 予想した上 but で SHG が潰してます Smite ね。 is no さあドラゴンの match 獲得は for the SHG。 rocket at this stage 先 in the にジン game. クスのアルティメットがドラゴンに飛んでいくと Slightly 何かあるかもってね mistimed. 思うようになってきましたからね。 There was not much 思わ vision せ of ぶりです the からね、 actual ここのカメラさ dragon ん。 itself, perhaps. The ward does まあ look 実際ね、ありましたから。 on そう the なんで edge す of ね。 whether or not it would have seen. さあ、ここから Okay, Megumin こ is のオブジェクト soothing. 空 He's 白の not 時間 does 帯、 he まあ、バロンは now? 湧き No, ま he's す not が、 doing SHG now. どうしましょ SHG としてはまあやはりサイドのタワーっていうのを確実に取りながら浮いた Right, let's 対 have a 象 look が at いれ the ばキャッ items. チをしてなんだったらもう時間的にもバラを狙ってもいいような So I think the Nar items are う。バロンいけますか extremely キ good ャッチが1人、まあ、 for 2人成功すれば十分狙え present るかなと思いますね。 situation. There are 3 tanks on the enemy team, and Black Cleaver shreds armor for your entire さあ、ボ team. ットにキ So ナ that's ツが gonna 向かいま that's gonna した。 help トリ Diego. ツ It's も gonna 現 help 在はテレ Diego's ポート divine のサモナスペル thunder. 持 It's ってい gonna ま help す。Zaya こういうシチュエー do ション her 勝ってる damage 側 as well. の Looks like she is going セ to オリーと build しては、はいやはりボットの Lord アウタータワーが Dominance 残っているというところでここ取りに行きたいんですが、今回でインナー、トップのインナーがあと半分なんですよね。そうですね。で、ゴールドの入る量的にもこっちの価値の方が高いので、ミッドプッシュからトップサイドに視界を広げて、でそれに合わせるように打者がトップを押してっていうところで、 No, ここはテンポダウンせずにサクサクと取っていきたいですね。 conscious ア effort クシ to ズはどう take しましょ out アクシズとしては、まあ、一応は通行 take は out 産地に入っている状態ですが、like まあ、このキナ saying ツが取れ games たら大 look きいですけど over ね。そうですね、はい初期 because I feel like it あ、450 doesn't が今 account 500に上がりま for したね。 so many なるとキル取る variables, と、あ、 you know? なんか下がったり上がったりしてますね。Like I don't think 特に it's このゴールドがライズかジンクスに入るとか I なり think 大 it's きいですね。 debatable to be able to close the So- game out perfectly without any 取れれば大きい vulnerabilities. I 賞 think 金 that's 首ですが、 not possible. め I ちゃ think there くちゃ will 強いです always か be らね。 vulnerabilities 通行 to 入ってますから exploit. ね。はい。中途半端な人数でいくと返り討ちでしょうね。返り討ちですね。 Of any strategy, you know? さあ、ボットのアウタータワー破壊に成功。キナツ飛び込んでいってのメガナ。 Trying to have a look and see if there's まあ、 any 来るのは camps in 短いです this から、もうこれを繰り返してね、 this も East うトリツ quadrant の of 体 the 力を削っ jungle. て削ってというのをずっとやってますね、このゲーム。 Nothing to be found. 1v1 ではも So the Baron う is 2つの方が圧倒 alive. 的に有利ですし、 Currently? ある程度視界されて取って Is きて there くれ no れば dragon ラ timer? ンク耐性も高いチャンピオンですから、 I feel like the ボッ dragon トは is a 放置 little して bit 早め早 more めに上サイドのオブジェクトを取りたいんですが、少し important. SHG アクションが止まってますかね。 I ボッ believe トのアウターは取れましたけど、イン the ナーへのアクションがなか Softbank ったですか、 Hawks トップレーンの。
まあ、ボットのア I ウタ believe ーだけで言えばな、 they 単体でも取れた状況だった can ので、 do その Baron 間にトップサイドの視界取りながら、トップインナーまで狙ってもよかったとは思うんですが、 it does not seem like they're going to be able to do it unnoticed as there are 2ワードを置い wards, there た are 後の 3  状況になってます wards ね。 up and around the Baron なんか area 滑っ and て the る人いますね river. あ、よかったです。治りましたね。ちょこちょこありますよね。たまにね。 Yeah, we're going to have a look at the rest of the items. So it looks like Viega has finished his death dance now, so he's quite strong, I'd say, at this point. And 体を寄 Vex せ is てい also くの quite は strong. ボッ She did ト finish サイ the ド、ブランク、カウンタージャングルをしながら、 the ダッシャーがボットをしています。 Shadow Flame. ここもマーブル一旦リコールですね。ドラゴ I ンに向けて don't 調整してます know か？ とい if うことにな that りますね。1分前なので、 best テレ item ポートがあるプ build レイヤーとプレイ here. ナーっていうところを上 Maybe. に置いてと。 I don't know. まあ Like アクシスとしてはギブ There is an argument to say that そうしないと the Shadow Flame クラッ does シュ most も damage SHG 全員 against あり the ますから、 Jinx, right? 俺が食らったらこれドラゴンバロン両方いか But れます how よね。 reliable is it for a Vex to be able to get a だから ultimate onto バ a ロンの Jinx, 視界 right? を一つ消して Sure, you could say ト she ップ doesn't に need to 向 get かって ultimate on 集 the まっ Jinx て per いき se. ま She す just が needs to get SHG もここは強気にプレッシャーをかけ続ける。なんならミッドレーンを現在マーブルがプッシュしています。うまく I feel like ラインカットできているので、インナータワー取れそうです。そのまま時間的にも No, maybe it ド is ラゴン直 better. 行できそうです Maybe I think I'm ドラゴン the 前 more I 20 think 秒。 about it, the more I think Shadow ミッドの Flame イ is ンナータワ better. ー破壊に成功 Is SHG。 is quite good because if you have an opportunity to kill Jinx, right? このままド You ラ don't ゴ want to ン miss it by 動いているのはこのレーンワード you で見え know ています。 50 damage, 100 damage, for instance, right? ブッシュの中の視界 Or は Jinx will 取れ just てい carry な the い game. She might not have life skills. She might be out of 逃 commission. 走状 But 態入っているのはスワンプ、スネアも oh 入っ wow, て体力かなり Bolivar 削れ just たタイミン chunked. グ、 It ブラ looks ン like クがスタンを Blank is 取る通に taking 当 that てて as 体力 a 削っていく。 opportunity キナツのメガナ溜まったぞ。 engage forward. They're just gonna オー poke ルインはしない。 out. ただ、リバーの中へ視界を Scion 全く does 置け go なか down っ to た。 half health. That does 完 mean 全に the 弾き出されています、アクシズ。 does mean the この Hextech まま Dragon 諦めま goes すね。 to アルティメットをつけ、おー Softbank Hawks. 全体的にタイ惜しいんミングですよね。そうなんですよ。タイミングがいいだけに見ちゃいますよね。しっかりとブランクがドラゴンを抑えました。次のドラゴンまでにはライズジンクスが3つこう入ってる可能性もあると思うんですよね。はいで。そうなってくるとファースパイク的には、 Who do I ボール think の差こそ is あるものの、 favored まあ in the 悪く next は fight? な I いという時間 do に入ってきます believe から。 the Softbank い Hawks や、視界取るだけですね。 are extremely favored in the next fight. However, SHE としては however, はい次のドラゴンをただ待つだけっていうのはやっぱりリスクでしかないので、うん。しっかり敵サイドのビジョンを取りながらインナー攻めつつ、本当にやっ no, ぱキャッチ狙えるのであれ they're ば too キャッチを favored. して They're too バ favored. ロンにつなげていく。 I was gonna そう say, ですね however, データ的にも for こうした like アクションがちょっ Jinx, と but 少なくなってしまっているので出ています like から、 Zaya's probably Koko- doing more damage than Jinx. もう本当に Jinx シ does ーズ have ン Kraken 終盤に Slayer, 向けてとい so ったところで見ていきたいですね。うまく克服していきたいですね、この辺り。 I do not think Gale 手の視 forces. 界はアクシズのワ It's ードは debatable. ま It's だ残っ definitely てますね。スカトルも取れていると。 it's definitely good ボ if ットレー you ンを can 押し込ん catch でいる people のは off キナツ。 guard ここはもうかなり一人で with 任せていい状況なわけですよね。 with Gale force. 1v1 でも But タ we'll ワ see if ー that actually 破壊 ends エ up. バーフロスト、いやーからライナがエンゲージを And 決め also て can スワンプデッド、ここでトラップを張っていました。 kind of さらに clutch 位 out 置 and が get, 面白かっ get た out で of すね。 sticky situations. うまく相手が入ってくる位置にワード置けてましたね。これジャングル落としたので十分バロン狙っていきますね。ここはキナツもテレポートを切って確実にと。バロンの獲得 SHG となりそうです。 You アルティメット飛んできますかね、 take こ up れ。 this Baron どう after でしょう。 the after the あ Bolivar. ー飛んではきますが、そのタイミングでコールが流れました。ライナーも警戒していた。 So バ this ロン is の the 獲 stage of 得は the game where the SHG。 Axis おっと have 前に出ていたメグウィン the 捕ま objective った bounties ぞ。キナツ追い available. かけてきてメ I ガ believe ナ Scion ダッシャーのエバーフロストからの CC チェインどうしようもない。出る should のエイム probably が have 入 a ってましたね。 Hullbreaker, え but
これで SHG としては明確にアドバンテージを取ったと言えると思うので、ここからどれだけタワーを You, 落とし you ていける could か you です could が、 argue either way. このライ I ナー think の I ワ personally would ー would ド、良 want か to った have です a よ。これ多 holder 分 in 損 this, 分 in か this っ kind て of ますよ game ね。because I want to threaten そうですね、破壊しようとしたところに、 capture. So 警 disgusting 戒が足りなか here. ったか。 So that's ただ how. また That's して how も we エヴァ do フロ that. からの仕掛けでしたね。おっと、 Okay, ミッドレーンのタ Simon ワー does 破 get 壊から blocked マーブルに対して by ちょっとそのシーン仕 Rel, 掛けていきました。ここ and she は actually took アル the ティメッ damage トでマー because ブル she 対応で gets す。 W. 体力が減ったのでリコール、いや、ここはラプターを To be 買っ fair, て it is a 復帰できるよというピンが出てますね。it is a tank Scion. ミッドのアウタータワーの破壊にはアクシズ成功しています。ただここからバロンバフがまだ1分50秒残っている。どこまで取りたいですか？タワー状況的にもゴールド差を考えても、やはりインヒビター1本は欲しいですね。まずは So we're just gonna push up ボ these ットの turrets イ with ンナー the から Baron buff. Rise is looking to トレーンを finish ヒ up ナ his ツが押して frozen いき heart ます。 shortly. But ヒナツがタワーに触り始める。ボットのメンバーはやや against ミニオンに任せながらといったところですが、 so we'll see. ここでインヒビタータワーの破壊にヒナツが成功。 We'll see if this zero magic Blanca resists Kiryu against the Shadow Flame. I do believe Shadow Flame 展開 is quite good because these two ヒナツがもうインヒビター触っていますが、あちらには手がつけられないといった様子ですね。ちょっと猛進。 Okay, ここ the は sound engage 体 comes で in. ライナが受ける。 And そこからストップウォッチの間にマーブルがダメージを出しますが、ここは1キル獲得に産地が成功。アクシズ仕掛けるタイミングが非常に良かったですね。メガナーがもうすぐ終わるっていうタイミングだったので、位置関係的にもナーが介入しづらいという瞬間を狙って仕掛けていきましたね。先ほどミッドレーンでマーブルのフェザーストームを落としていたのか聞きましたね。受けるしかありませんでしたからそうね。ですね。トルツいい判断でしたね。これインヒビター守れたんで、そうですね。この後のビジョンファイトっていうところでもスバミニオンが出なかった分だけ苦しくはなくなりましたね。リプレイです。メガナがもうあと2割というところで、ここの位置関係でのファイトに参戦できないんですよね。だとしてもミニナーというところ、本当に一瞬のチャンス、見事に抑えていましたね。ドラゴン前ライナこの位置、ブラストコーンから入っていけそうだ。フラッシュは残している。いや、ゲートで回り込んでブランカドラゴンをすでに抑えている。前線をトルツが張ってありますが、そのままレッドライナーの恵みを取られて似ているぞ。さあダッシャーまず入っていきましたが、大志しっかり産地は守っている。守っているがダメージが足りない。キナツが前に出てくる。このダッシャーの CC の当て方で一人一人次々に捕まっていきます。最後はダブルキルをマーブルが獲得し、これで4キル獲得 SHG。 試合を通してダッシャーの入るタイミングっていうの見事ですね。そしてやはりタムケンチでは完全に守りきるのはできませんね。なんだ回収したとしても、そこを足場にしてフラッシュ W でっていうところも行っていけるチャンピオンですから。さあデスタイマー的にどうでしょうか。インヒビター2つから帰るんですね。帰っていきますね。さあこれでドラゴンもそしてインヒビター2つも SHG が抑えていきました。リプレイです。夏のゲージ管理っていうところでもうメガナになりそうなので、とりあえず止めに行くんですよね。ここで影星が当たっていてドラゴンスティールして、でここ前のはライナがトリツが浮いているので、それが落ちるまでは無理に仕掛けないんですよ。できっちりと人数差ができたタイミングでダッシャーが間入っていって、今回本当にこのオールインの構成を選択したっていうところは SH にとってかなり大きかったと思いますね。その連携といったところでもそのダッシャーが起点となりつつうまく合わせられているっていうことですかね。あとはまあダッシャーからに警戒されたとしてもライナーがいますしっていうところで、ある程度その役割がきれいに分担できているというところは大きいのかなと思いますね。マーブルそれでもダメージ出しましたね。チリと味方がフロントライン構築してくれている上でキャリーの役割こなしてますね。
a super wave, but I'm not sure. I should probably look it up. さあバロンまで30秒ほど大きなアルティメットを使いながら一気にトップレーンプッシュ。ジャングルの中はこのブランクのプレッシャーをかけられると下がるしかないですね。タワーの中に成功。 SHG スーパーミニオンがまだまだと、そしてボットレーンに湧いています。もうジャングルの中に入らせないぞと。1本だけワードは残ってますがバロンがここでアップします。トラップになりますか。テレポートを使ってトルツミッドに合流。フェイスチェックをするしかない状況ですが、これキナツが前に出てくる。ゲージもかなりいい状況だ。メガネアルティメットも上がっています。ここは避けることはできましたが、まだ待っている。後ろに入れそうだぞ。岩を投げる。影星入っていって捕まったのはスワンプ。ストップウォッチは使っています。ちょっとつ盲信入っていったのはマーブル。しっかりフェザーストームに避けている。ケツもアルティメット実践撃取りながらの時期乱流ライナー。一気にアクシズを見込んで残っているのはあっという間にメグミンのみ。そのメグミンにもマーブルの攻撃が届けばすぐさま溶かされてしまいました。ここもノーデッドでエース獲得。 SHG エンドになるでしょう。あまりにも見事なライナーの仕掛けでしたね。やはりこのレールを使った時の安定感というのはまた違いますね。飛び抜けてますね本当に。さあこれでゲーム2勝利したのは SHG となりました。ここで1勝を挙げられたというので、これでアクシズと勝利数が並んだはずなんですよね。というところでプレーオフに向けて大きな1勝、しかもゲーム内容的にも全体的にオールインの構成を取るっていうところで、集団戦の手数を減らす、難易度を下げるっていうところでしっかりと自分たちの形を見出しての1勝ですから、非常に大きかったと思いますね。直接対決はこれで 2-1 じゃないですかね。SHG とアクシズが 1-1 だったと記憶してますから、大きな1勝になりますね。なりましたね。やはりシーズンのスタートから苦しんではいましたが、じわりじわりと SH 上がってきましたね。自分たちの形を見つけてきたっていうのはこの終盤ではありますが、プレーオフに向けて本当に大きいと思いますね。ドラフトのところで、あとは今こう得意なチャンピオンが取れた時のそのパフォーマンスの良さっていうところが目立っていますが、今度はじゃあ警戒というところもドラフトの流れやサイドによってはできますから。あとは、今回アクシズとしては4-5でレルがバンできたはずなんですけど、ここをあえて開けたというところがありますから、今後そういったところをドラフトで対応されたときにどれだけパフォーマンスが保てるかですよね。最後のシーンのリプレイです。ここスワンプ非常に対応良かったですよね。打者の仕掛けに対してあえて体を前にしてストップを使うことによって無効化すると。でそれでトルツが飛び込んでくるんですが、この相手の前がかりになった反転っていうところを利用してライナーの次期乱流4人決まりましたね。完璧でしたね。こうキナツもメガラはこう避ける方に使うんだなと思いました。結果的にうまくアシズがこうまとまってライナがそこに全てまとめ込むと最後の仕上げをしたという形になりましたね。さあそれでは現在ゲーム2の MVP 投票を行っております。ぜひ皆様ご参加ください。それでは続いてゲーム3戦国ゲーミング VS クレストゲーミングとなりますが、一旦インターバルです。失礼いたします。マウスってどうなのよ。マウスのパソコンは国内生産で24時間フルサポート、ラインナップも豊富。ビジネスパソコンのマウスプロ、クリエイター向けのダイブ、ゲームパソコンの G チューン、コスパ抜群のマウス、全部まとめていかがですか。二と追うものは一とも得ずだよ。大丈夫です。マツコさん、いろいろ選べます。マウス、
Desperado. Oh, Monte Carlo. Take it easy. Ow! I just burned my fingertips on my tea. Ouch! That really hurt. Man. Actually, I'm going with you. 特に今回 You 競技 ain't 材料がない got の it. で装備ができてくればっていうところもちょっと難しいですよね。おっと、木夏いいダメージでトルツ削っているぞ。ミニナーになってフラッシュインからオートアタックでなんとファーストブラッドそのける木夏。ミッドへの道をカットしていますが、木夏がメガナスネアで捕まえてダメージ。おっと影星入っていったところ、丸飲みからエヴァークロスト、そのままレールのエンゲージはライナー。一気にアクシズ飲み込む形、これが SHG のやりたかった集団戦。 I swear, if I get copy strike for my singing, I'll actually be so gassed, so I don't care. ここでトラップを張っていました。さらに位置が面白かったですね。バロンの獲得は SHG。前に出ていためぐみ捕まったのをかけてきてメガナダッシャーのエヴァートから CCJ ローションライン。 So I only made the tea because I was feeling a little bit tired, but maybe Tetris could be. こ
Ay, ay, ay. Let's have a look at the standings. It's time. We need to stop goofing off. You can have a look at the standings. はい、お願いします。今シーズン5勝目となりました。今のお気持ちいかがですか？僕たち今勝利数が少なくて、プレーオフに出れるか出れないかみたいな、そういうギリギリの状態だったので、まずは今日風でホッとしてます。ありがとうございます。前回から今日の試合までにチームで修正したり準備したことはありましたか？But Rascal Jester beat them. そうですね、僕たちのチーム結構、コールでの意見が割れることが結構多くて、それぞれみんな意見を、こっちがいいんじゃないか、こっちがいいんじゃないかみたいな、オブジェクトに関して話を出すんですけど、その最終決定っていうのがなかなかするのが遅いっていう課題があったので、それを直せるように、昨日一日空いてたんで、昨日の練習では特にそれを意識して、今日はかなりオブジェクトの判断っていうのはそこまで遅くはなかったんじゃないかなっていうふうに思ってますね。ありがとうございます。今回の試合、集団戦中心にすごくチームの動き良かったなと思うんですけど、どんなコミュニケーションをしましたか？集団戦、そうですね、ちゃんと僕たちのターンをちゃんと使うだとか、そのウェーブをしてシェア取ってみたいな、そういう基本的なところをちゃんと意識して普通にプレイしてましたね。なんか特別集団戦に向けたとか、そういうのは特になかったんですけど、いつも通りできることをちゃんとやってみたいな感じですかね。ありがとうございます。リクルートさんお願いいたします。はい、木夏選手の SHG のスタイルとして結構放置気味に、されることも多くてセーフティーなプレーが多かったなっていう印象があったんですけど、今日はもうソロキルを狙ったりっていうところで強気なプレーもたくさんあったと思います。何かこう心境の変化とか、チームとして修正したポイントとかはあったんでしょうか？チームのそのなんだろうな、上に行くとか下に行くとかっていうのは基本的にそこまで僕たちのチーム事前に決めてるわけじゃなくて、状況を見て判断するっていうような感じなので、今回トップレーンがいい感じになったから、トップ中心にやろうみたいな風な感じでなったので、途中からアグレッシブなプレーができるようになったっていう感じですかね、この試合は。臨機応変なプレーでっていう形だったんですね。そうですね。そしてですね、先ほどおっしゃられてたと思うんですけれども、プレーオフに向けて、さらに成長をしていかなければいけないという状況ではあると思うんですけれども、どういった形で、自分個人のプレーだったりチームのプレーを進化させていこうというふうに考えていますでしょうか？僕たちのチーム、まだ基本的な部分の、ミスっていうのがまだ出ちゃうので、例えば相手のターンなんだけどそんなに普通にセーフプレーができなくて捕まって死んじゃうみたいなことがたびたびまだ起きてしまっているので、そういう基本的なところをしっかり直さないと、到底優勝はできないと思っているので、そういう基礎的なところを直していかないといけないというふうに思ってますね。基礎から立ち返るということだったんですね。ありがとうございます。最後に SHG を応援してくださるファンの皆様へメッセージをお願いいたします。今シーズン、なかなかまだいい姿を見せれていないと思うんですけども、プレーオフに向けて僕たち頑張っていますので、応援これからもよろしくお願いします。ありがとうございます。福岡ソフトバンクホークスゲーミングより木夏選手にインタビューさせていただきました。ありがとうございました。V3 game versus Burning Core. V3 esports. Sengoku versus Crest Gaming. And then we're just gonna go to standings here. Alright, so these are the 4 teams that we are looking at currently. And we're just gonna go to LJL on the LoL Esports website. Sengoku Gaming, Crest Gaming, V3 Esports, and Burning Core, the 4 teams we haven't seen today. So the first one is Crest Gaming versus Sengoku Gaming. So that's 3rd place versus joint 4th place in terms of Crest Gaming. These 2. And then Burning Core is joint 4th place versus last place. Wow, they lost every game. That's embarrassing. What's happened? What's happened, guys? Oh man, maybe they got COVID.
Let's give him the benefit of the doubt, you know. Ooh.皆さんこんばんは。本日は LJL2022 スプリングスプリット Day16 の模様をお送りしております。さあゲーム2では福岡ソフトバンクホークスゲーミングが勝利いたしました。さあそれではゲーム2振り返ってまいりましょう。リクルさんいかがですか？いや本当にその SHG の集団戦を意識した形の動きっていうのが綺麗に刺さって勝ったなっていう印象はあったんですけれども、まずはドラフトのところをしっかり振り返っていこうかなとは思うんですが、これ結構やっぱりそのレルピックから含めて本当にどんどんエンゲージしていこうっていう意識が見える SHG のドラフト、ザヤっていうチャンピオンがちょっとエンゲージには不向きではあるんですけど、1人で放置されたとしてもなんとかなるチャンピオンだっていうことで、もう他のプレイヤーにとにかくエンゲージをしてもらって自分自身は時間を稼ぐよというようなところが綺麗に決まったかなという風なドラフトでもありましたね。逆にアクシズはこのジンクス、一番最初取ったジンクスを使ってもう他4人はフロント、前を張ってもらって、とにかくジンクスが殴れれば勝てるよっていう構成を取ったんですよ。で、なのでこう飛び込んでくる SHG の構成に対してどれだけジンクスが安全な位置を取れるか、安全なポジショニングを取れるかっていうのが重要な試合だったんですね。なるほど。でその上で、じゃあこの試合どこで一番大きく傾いたかって言われると、15分頃のヘラルドの取り合いでミッドレーンでファイトが起こったシーンがあったと思うんです。あのタイミングで、SHG がもうエンゲージしきって、もうアクシズのコースをぐちゃぐちゃにしたなっていうところがあったと思うんですけれども、そのシーンを一度振り返っていきたいと思いますね。でここでヘラルドの取り合い、人数よりは最初アクシズが取っていたんですよ。ただ人数取っていたんですけど、ちょっとやっぱり相手のエンゲージが怖い、あのゲージも非常に良かったっていうところもあってポジションが取れなかった。でもうこれでアクシズとしては当たることができないので、もう下がるしかなかったんですよ。ただ、これ一方的に取られたらまずいっていうことでミッドのタワーを触りに行ってしまう。でこの辺りでちょっと止めてほしいんですけど、今メガナのゲージがしっかり溜まっていて、横からもうすぐに敵4人に入れる位置にキナツ選手が存在していることと、ベックスの位置が全く見えていないのでどこから来るかがほとんど想像がつかないんですよね。でもうこれを見てもらっても明らかなんですけど、でこの状況でジンクスが触ってしまうとナーが後ろからメガナで入ってきてタムケンチでたとえジンクスを食べられたとしても this flank position that the Softbank Hawks have on AXIZ Gaming here. Yeah, here comes the Vex ult here. So Vex is like quite far away from the fight, but it didn't really matter because, you know, she hit her ultimate and then she engaged for the team. Everyone went. They just womboed it. そうですね。もう少し時間が経ってジンクスが2コア3コア完成していって、ライズも結構アイテムでどんどん硬くなっていくチャンピオンですからね。そこから戦っていても遅くはなかったかなと思うので、もうちょっと待ってもよかったということで。そうですね。アクシズとしてもちょっと焦りすぎたかなというシーンではあったんですけど、何もしなくてよかったってことですか？そうですね。なんかしようとしてしまうと相手のエンゲージタイミングだったっていうところで。ただSHG そうですね。ただ SHG としてもそこはしっかり逃さずに綺麗に決め切ったっていうシーンでしたね。そうですね。はい。さあそれでは MVP 決まった模様です。レイニャお願いします。はい。
That's a cool last tie that he has in the middle there. I'd totally wear a tie like that. I wouldn't buy a tie like that, but I'd wear a tie like that. You know what I mean? 1対1のところで有利を取って揃ってるっていうシーンもありましたし、エンゲージも特にメガナのアルティメット、さっきのシーンもそうですけど、綺麗に Yeah, he popped off on the NAR. With the Black Cleaver build, yeah, MVP for sure. What did he have, like 7 kills at the end? クレストゲーミングアクトとなりますが、こちらはどこを注目したらよろしいでしょうか。そうですね、この試合に関しては今のところ1-1なんですよね。1周目、2周目で。I didn't realize I wasn't visible for a lot of the game. My bad. 明確な狙いを持ってゲームを組み立ててきているっていうのが強み。ボットレーンの強さを生かしてドラゴンを取ってそのまま自分たちの集団戦を継続してくるっていうチームなんですけど、戦国ゲーミングも最近ちょっとパフォーマンスが上がってきているんですよね。各選手がやっぱり自由に動ける分だけ本当に集中的にリソースを注げるってなってきているので、本当にちょっと戦国ゲーミング CGA そのボットレーンでの駆け引きと、あとはジャングラーを交えた How long is this break? これがどれだけうまくいくかっていうので結構ゲー So ム it's gonna start at 11 now? なるほど、ボットレーンと3対3のジャングル、そちらに注目してご覧いただきましょう。それでは参りましょう。ゲーム3、間もなくです。Oh, we going to pick some bands? Pick some さあ bands? 続いてはゲーム3戦国ゲーミング VS クレストゲーミングアクトの試合の模様をお届けいたします。こちらのマッチアップどんなところがミルさん見逃せませんか？やっぱり序盤 Thought I was following. 序盤はい、序盤攻撃的なタイプのジャングラーがお互いいるっていうところがあります。でその上で特に戦国ゲーミングがウィングゲームの後をする傾向が強くなってきたっていうところがありますから、 I'm just watching on low レーニングフレーズでぶつかり合いっていうところが一番面白くなってくるだろうなと思います。楽しみですね。さあそれではお互いのスターターから見て I みま don't しょ even う。 use the rewards. まずは戦国ゲーミングのスターター I で guess す。 I just like the schedule and the パズ other stuff is ジャ here. ングル、ワンス、ミッド、 Alright, ジェット、 Sengoku エイジ Gaming. ハニー、サポート、エンティとなっています。続きましてクレストゲーミングアクトのスターターです。トップ、ナップ、ジャングル、カシン、ミッド、カイト、ADC、ハイブリッド、サポート、ネモとなっています。それでは両チーム My girl's name is 注 Nap. 目選手はワンスとカ That's シ a ン。 great name, dude. キルアシスト15分段階でっていうところを見ても It's a great name until you start doing bad or missing CS, you know? 非常に多い中で Because then people start memeing on you. They'll be like, oh, he's taking a nap. そしてカシン選手は Snapping. っていうところで Like, nah, タイ you プ can't と be 違い having that. の爆発力を両方とも備えていると、この辺りお互い奪い合うっていう選択肢もまあもちろんある中で、で特に今回信条がちょっとナーフされてるんですよね。そうですね。なのでまあヘカリムが消えた際にお互いそういった得意チャンピオンが飛び出してくるんじゃないかなってちょっと楽しみな部分はありますよね。特にこの2人はその得意チャンピオンを使ってこうグイグイパフォーマンス上げてる感じはしますよね。カシもこうグレイブスをまた使うようになってからもうどんどん暴れてきてますから。Wow, they're taking their sweet time in this game. I could have played a whole league game in this time. よく言われていて、前回フローレンス選手が使った時にはビジョンスコアがすごいことになったっていうのもあったんですが、カシン選手やっぱりキルを取って暴れるっていうのがちょっとまた違ったスタイルっていうところも面白い部分ですよね。まあそのカシン選手 LG に来てからこういったプレーでこう支持を支えているプレーではありますけれども、まあ、今シーズンもやっぱり目立つのはこういうプレーなのかなっていうのはちょっと思いましたよね。どうしても警戒しなければいけない。ただグレイブスバンする枠があるのかっていうところもありますから、まあ、動きで対応するのであればやはりある程度レーンが強い、マッチアップっていうのを揃えた上で相手のファームを止めに行くっていうのもありますし、そのあたりの対応っていうところも戦国ゲーミング楽しみだなと思いますね。 12.5A のパッチではあるんですけれども、こうメタとしてはねそこまで大きな変更ではなかったですからね。今シーズンあんまり大きな Should we do the Wordle? Let's do the Wordle. おかげでチャンピオンの流れっていうのも緩やかに変更は入ってますが、まあ、大きくガラッと変わることもないので、まあ、グエンがかなり苦しい。あとは心情ですか？特に E の射程が短くなったっていうところでレンジ相手のレーニングが定義できる範囲っていうのが狭くなってるんです。 League. さあそれではドラフト見ていきましょう。 LGL2022 スプリングスプリットバンピックパワードバイマウスコンピューター、マウスコンピューターのゲーミングブランド G チューンとともにお届けいたします。
ブルーサイドは戦国ゲーム、レッドサイドはクレストゲーミングアクト、戦国がRiot Games。ブルーサイドの方がバン枠っていうのは余裕が生まれやすいので、その余裕が出た枠を使ってグレイブスをバンすると。What could that be? パズも先日もね使ってましたからと思いましたが、バンしていきましたね。シンドラ、グレイブス、ゼリ、ブルーサイドバンです。サイラス、ジンクス。Let's try this. Okay. ジンクスをバンしてゼリの評価を上げつつ何かカウンターを Aether. アフェリオスまで Aether. 消していきますね。 Water. ただまあ当然ジャングルティア1のヘカリも空いてますから取りますよね。Okay, it's not water. What could it be? ヘカリムの弱点を突きたいのであればやはり序盤の弱さっていうところがあるので、リーシンなんかも選択肢に入ってくるのかなと思うんですが。Is Vader a word? No ありますね。 Vader, Nader. まずはヘカリムのですね。 Vader. AD キャリーの方 Vader. もうこの段階で3つバン。空いた中だとカイサやザヤ、あとはまあ今日ちょっと話題にしたサミーラ。Someone who dates? Really? No, it can't be. Later. It's gotta be later. ノーチラスとなるとカイサまで取りますか。いや、レクサイだね。Oh my days, no way. Come on, it's Hater. 得意チャンピオンですからね。だってやっぱりキルを取らないとどうしても中盤失速してしまうと、集団戦がレクサイはやはりあまり強くないので、サイドアクションの方にチームとして寄っていく。 Oh shit, we're in picks and bans. My bad. So it looks like Sengoku Gaming banned Syndra, Graves, and Zeri. On the red side. Right? No. Okay, it looks like his first pick Hecarim. First pick Hecarim into response. Nautilus, Rek'Sai. That's quite an interesting response here. I do like the Xayah. The Xayah seems very good into the Nautilus. You know? Anti-engage. Anti-engage is good against the Rek'Sai as well. The Leona is good into the Rek'Sai in the sense that she can't CC her if she does decide to go in. However, the true damage that Rek'Sai is able to do will counteract some of the resistances that Leona has. However, you know, it could be argued thatミッドレーン消していくのであればアーリであったり、あとはライズ、このあたりですかね。I was just saying it could be argued that you know, if Rek'Sai is using the true damage on Leona, then maybe it's worthwhile in the sense that it's not being used on a more higher priority target. But then again, the Rek'Sai would only use it on Leona if it would result in a kill. So I do quite like I quite like both sides. I'm not a big fan of Nautilus into the Xayah, so I guess I'd be giving draft edge currently to Sengoku Gaming here. Looks like they're banning in the second phase. Crest Gaming. Crest Gaming has banned Rise and Ari, whereas Sengoku Gaming banned Kaisa and Samira, banning out 80 carries. It looks like Draven is the hover currently, and the Twitch hover. I don't think Twitch is good. I think Ezreal's the safe pick here. Really good into Leona. Anytime Leona does decide to go in, he can E out. Even if he does get hit, he can still E, and sometimes he can E out and drag the Leona with him. And if that is a dangerous location for Leona to be, then you know it can put Leona in a sticky situation. LeBlanc locked in. I do like LeBlanc here. I think LeBlanc is really good into Ezreal. Forcing Ezreal to build
any sort of magic resist feels really bad. I'm trying to think, there's no magic resist item that gives mana, is there? Not that I can think of, not anymore at least. Magic resist and mana, not really, no. Alright, looks like the Gnar is going to be locked in as the blind top. So it looks like this is a pretty common theme so far in these games, is the Gnar blind on B5. And it looks like we're going to have a slightly different matchup in the Kennen here. I really do like Kennen over the Scion, and I don't necessarily know how well Kennen's gonna do in the team fights. I think it will all depend on what kind of flank he gets. If he can get a really nice flank, then Kennen is, you know, really gonna pull his weight in this game. And to be fair, he also does not have to be soul engaged. He does have Nautilus going in, he does have Vex going in. So I think this is a pretty good game for I'd give draft edge to I give draft edge to I think LeBlanc is really powerful in this game specifically. She has 4 decent targets to go at, unless, of course, the Rek'Sai builds some sort of Bruiser build. And I think Bruiser Rek'Sai is perfectly fine. Stridebreaker can help ensure a knockup. Of course it does not ensure the knockup as handedly as something like Prowler's Claw, but we'll see if that is the rune of choice that they will go for. I think the tank Hecarim build is probably going to be for the best in this game, but it could very well be either. I'm just trying to think, who is it likely for Crest Gaming Act to engage onto? You know, and I feel like that would be the Hecarim, right? Okay, so anything interesting going on level 1? It looks like nothing in particular. Runes, let's have a look here. I think, yeah, Gnar runes are pretty good. I like the tenacity. It looks like he went double tenacity and second wind with the fleet footwork. He's gonna be having a great time there in his lane. Plenty of sustain. Pretty standard Hecarim page, I believe. Same with the LeBlanc. Airy on the Xayah, that is one thing I had not seen. Airy and Scorch with absolute focus. It's very interesting. It looks like they're going to be looking for not necessarily all-ins maybe, but just small auto attacks here and there, and pokes with the Q. Okay, Airy with the Q. So this could be a lethality. So the Q does miss, and Leona still ends up taking more damage in the trade. What is the cooldown on this? Okay, he does go in with the Zenith Blade onto the Nautilus. Both supports have Glacial Augment. It's quite interesting. There's going to be a lot of slow fields in the spot lane. So I believe that Vex
It's quite interesting to be sure, because when Vex does have her Doom activate or her passive activated, then LeBlanc can't really go onto her because she can get feared in the middle of her dash. So, however, you know, this is the opening that that LeBlanc is looking for. When the Doom is not up, the Doom is up now currently, so it looks like, okay, he doesn't waste the fear very quickly right when LeBlanc's spells come up. This is a little bit tragic, I must say. Both players have the Corrupting Potion and the Biscuits. 公営ミニオンをブロックとして使うような形で X はスキルを吐いていかないと一方的なダメージ It's quite interesting to see that both AD carries have gone the Longsword 3 potions now. This is quite a popular build now. I did that in my last game. You don't have to waste any money on your Doran's Blade. You get more sustain with the 3 potions. Of course, if you can hit for free and you're not getting obscenely poked, then a Doran's Blade probably will work out quite well for you. But in this lane where, you know, it looks like there's kind of constant back and forth fighting, it looks like, and poke, it looks like the longsword and potions are proving to be helpful for at least Ezreal. Okay, Xayah does go through her second potion. グレイシャルだとサポートやっぱり削れちゃうんですよね。削れちゃいますね。ところで入ってきた対象をいかに効率よく削っていくのかの勝負になってきます。So the ward goes out from the Gnar, from Sengoku's paths. スノーボールどこで狙うかですよね。この家臣のガンク。Probably not going to be a gank. Oh, damn! Those feathers hurt. Okay, Leona, auto, the cleanse comes out, hybrid it. Oh, flash into the bush. But was it? No. It was not worth. Hybrid ends up getting kill and assist. But the Xayah, like I suspected with the Airy build, is going lethality. So she is looking to do as much damage as possible with her Q. Looks like she's probably going to be maxing her Q as well. So we'll see how that. Oh my gosh! Okay. Apparently, the Q does a billion damage when you have multiple points in it. Okay. I thought the clone would saved it, but he actually did get okay, he's out and he's back. He's drinking his corrupting potion. He's gonna try and shove at least part of this wave out, I believe, or maybe set up a bait for his team. Okay, Leona's popped her W to gain her extra resistances. Yeah, no. When you face check like that. If you were all in that bush, then maybe, but it was a warded bush, so it's not looking great, to say the least. See, this is a good hook on Xayah, but she does too much damage. And then here Leona thinks she can finish the job. And then she flashes into the bush for no reason. Because the second she leaves the bush, she's gonna be cute. So maybe if she thought Ezreal was over here on this side of the alcove, she could technically go away from the red. Wow, you just got owned by that Q. この方がリコールより早いんだよっていう声もたまにいますけど、まあただハニーが来てましたね。
Okay, let's have a look at the items for now. It's like we are getting potentially Prowler's Claw on the Rek'Sai. She did still go the Conqueror, at least Cassin did go Conqueror on Rek'Sai. So it could be Prowler into kind of more bruiser items. I think Prowler is quite... It does a lot of damage, that's for sure. It does really help your early game out with the dash and your... It helps your CC potential, you know? You can get knockups you normally wouldn't with the dash. Helps you stick on targets a bit. We'll see if he does end up finishing that item. Okay, Herald does get stolen by the Rek'Sai, and now he's gonna burrow out. No, he burrowed in to get there, so I guess he does go down in the end. Kaido stops the fear. Sorry, I didn't have the quality on high. Just put it on high now. Ooh, okay. Vex? Oh man. Corrupting Potion in time. Okay. Ezreal coming in. Oh. Just barely. Just barely. It feels really bad to be hybrid now because you've basically missed your ult, and now you do not have ult for this 2v2, so you do not want to. You're just not able to fight it. Your ultimate is so much of your damage on Ezreal, especially past 6, and it's the same with the Xayah, so if Xayah does have her ult and Ezreal doesn't, then that's where the problems lie. Okay, E forward does force out the ultimate straight away. This lethality does so much damage to Nautilus. The Ignite goes down onto Nemo. We'll see. Okay, the phase rush. Okay, does the Hecarim does prioritize knocking the AD carry into the team, and it looks like everyone is going to die here. So Leona's life 4-3. Wow, this game is looking pretty tough for the side of Crest. The Prowler's Claw has been finished up by the Rek'Sai, so that is probably the first mythic on the board. First completed item on the board, maybe I should say. But man, look how much damage this Kai'Sa did. Ooh, the feathers came back and they just pierced him through his armor. They didn't care at all. And Hecarim's like, oh, I know, you know, it's gonna happen, I guess. But Nautilus just ran. Oh, Nautilus is down. I feel like they could have all just ran. 連続でデッドしてしまったと。エンティを倒して1キルは稼げましたが、トラップを張っている。ハニーは気づいた。ヘラルドはすぐさま召喚してプレートを削りに行きます。トゥルショットバラジョンミニオンに打ちました。上からエンティが入ってくる。ミッドレーンはまだお互い寄っていないぞ。Okay, nice little combo from both these mid lanes. Kaido does seem to lose out a little bit on the trade and is almost out of his corrupting potion, so it looks like he will be wanting to get a reset shortly. Jet, on the other hand, just popped his second corrupting potion, so he still has one left. AXIZ is now proxying the minion wave behind the tower, just farming it without a care in the world. He does not believe that the enemy jungler, the Rek'Sai, does not believe the Rek'Sai can kill or would path to the top lane to gank him, especially when Dragon is coming up. So it is very good use of
本来であればカイとカシンで一緒に動きつつキルアクション狙っていきたいんですが、全く行わせてもらってないんですよね。さあこれでドラゴンの獲得、戦国ゲーミング。サモナーズリフトは今回ヘックスのドラゴンになりました。ヘックステックのサモナーズリフトです。さあヘラルドが1分30秒後となっています。現状としては先ほどの話もありますが、やはり戦国が有利になってきている。特にハニーの装備がこれも相当強いですね。とリコールを Okay, smite onto Kaido from once, stop his recall. That's big. He's not going to be able to recall on this wave now. この主導権取りながらサイドアクションにつなげるのであれば、 And that is his last potion. The LeBlanc has just come back up with fresh potions, fresh sorcerer's shoes, そのままワンスボットに 4 stack Dark Seal, and Lost Chapter, so she's going to do quite a bit of damage in return onto Kaido, so looks like both mid laners are trying to come in as quickly as possible. And, oh, Flash, knocked up, okay, oh, okay, Prowess Flood does damage. このワンプレーで今1000ゴールド以上稼いでましたよ、カシン。よくカイトもあの状況、アルティメット当てましたね。ここで勝てる判断ができるリプレイです。やはり装備がある程度整っているところでワンスとしても耐久力かなりあるんですが、もうここのアルティメットですよね。これ当てたことによって一気にキルライン、その潜ってからよく反応しましたね、カシン。 Man, that was a big bite. Big first bite. これはどうでしょう、状況がまた動きましたか。かなり絶望的な状態だったと思うんですね、CGA としては。序盤の立て続けのアクションミスっていうところで、そこからまだ打てる手があるという状況にまでは戻ってきたかなと思いますね。いずれにせよこのままゲームが止まってしまうと、チャンピオンパワースパイク Is Harold contestable for Crest Gaming? I don't know. Doesn't seem like they think it is. ヘラルドは先ほどの戦闘の後のリコール Vex is in the base, to be fair, and she does not have ultimate, so it does make sense that they do not want to take this recall engagement. I was kind of doing it now by the end of ヘ it. ラルドをカシンがボットルーンで使用した分だけの差ができているでしょうか。 Okay. トップレーンでは2枚自力でパズが削っているようです。 Okay. ネモがミッドレーンに控えていましたが、これはエンティがワードで見つけました。近くにはカシン。 Okay, looks like the jungler and the Rek'Sai and the Nautilus are moving up into the mid lane. ここは危険なのでこの小道はエンティも通れません。ドラゴンまで1分40秒。ハニーも警戒してここはクルグに切り替えています。ここの1対1のところではパズだけでもうタワーが割れそうですね。メガなプレッシャーから確実にトップラウダータワー破壊に成功です。さあ CGA はカイトがミッドレーンを押した後、ボットサイドのジャングルに入っていく。コントロールワードを置きつつヘッドのスティール成功。ハイブリッドもこれに合わせてレーンをプッシュ。タワーあと一発ですが破壊に成功です。Looks like Nara is pushing up to the tier 2 turret. Up here, he is relatively safe because most of the teammates or the enemy on Crest Gaming are nowhere near him. 共にサポートダウンですが、アルティメットネモを残しています。この間にカイトがミッドレーンをしてタワー破壊に成功しました。ミッドのタワー差がある状況だと、あまり地対地が強くないとはいえ、ミッドの主導権からサイドアクションにつなぎやすくなるので、ここの1本のタワーの価値かなり大きくなりましたね。フルショットバラージでリコールを止めてエンティ遅れた。ドラゴン20秒です。レオナがいない分だけ先にポジションが取れるという中で、Okay, looks like the Hextech Dragon is coming up shortly, so we might have a fight. 先手が取れれば大きいですね。
まずはプッシュ、リバーに向かって姿を消していく。このタイミングでドラゴンがアップします。ワンスはヘラルドを出して駆け引きに使うか。スネアに絡まっているのはハニーですが、仕掛けるまでには至らない。ルートをカットしてヘラルドのまずは突撃をさせていく。ここにナップが到着はしますが、 Rooftop crashes into the mid turret. ただその後のオートアタックは弾に対しては行えません。 No turret falls because of it. It is down to half health. Looks like both teams are now trying to enter the river. Okay, the solar flare from Leona comes onto the Nautilus. He is going down. The glacial shroud, sorry, the glacial augment is reducing the damage, but not against him. Maybe Aftershock would have been slightly better. I'm inclined to think that most of the time these sort of engaged supports like Leona and Nautilus have enough CC by themselves. They don't necessarily need a room to boost their CC, you know? Whereas Aftershock Nautilus here would have lived 100%. Boom, Aftershock procs, and then he lives for maybe like 2 or 3 more seconds. Then Crest Gaming can try and go onto the LeBlanc here. Oh wow, that was very close. チーム全体でこれだけ守られてしまうとっていうのもありますが、やはり集団戦のところは少なくても先手が取れないと CGA かなり分が悪いですね。 Man, that Zaya damage. Eclipse is the actual rune of choice. I think that does make some sense into the Nautilus, and gently Rek'Sai will probably build a health item at some point. Kennen will probably have 1 or 2 health items at some point. 味方の仕掛けに合わせて、それだけやっぱり育ってるっていうことでもあると思うんですよね。And there could be an argument for Divine Sunder on Ezreal, which is also a health item. It does look like he did win the Trinity Force instead. スーパープレイから息を吹き返しつつはありましたが、ここで戦国もきっちり決めていきました。現在の個人金額ですがどうでしょう。音でも狙われているが、おっとこれは前に引き寄せた。歯に捕まえていますが、フェザーストームで逃げていく。影帽子は Okay, the Vexalt comes out? No? It just barely didn't reach. Okay, Nars here with nearly full Narbar. He's gonna try and transform. He's taking too much damage. The R does go out and he does hop away, but he flashes the Ezreal Q there. またしてもザヤの強みっていうのが出ましたが、今度はアルティメット切った後にナップがうまく入っていきましたね。CGA としては瀕死のプレイヤーがあれだけ戦国に多かっただけに、もう2キルほどキル回収しておきたかったですよね。リプレイです。ここはハニーが取り残されてというところで、 Okay, very good Zaya ult, and it's very unfortunate that the Vex ult did not land. It looked very, very close, but from that point forward, it was a disaster for them. ナップに合わせるプレイヤーがいなかったというところで、本当に全体的に2割程度なんですが、これが回収できませんでしたね。構成的にもここで回収できればまた流れを引き戻せたというか、つなぎ止められたというか、大きなワンプレーになってたと思いますね。レクサイ独特の車線からやはり入ってくるっていうところがありますから、The Baron is alive now, but it's doubtful that a team will go for that. Maybe LeBlanc could be pushing the bottom lane, but top lane works as well. It sort of defeats the purpose of teleport to be on the opposite side of the Baron, but however the AXIZ Dragon is in 142, so she probably the Jet, sorry, is probably assumes. Okay. Nautilus dead again. Would he have died with Aftershock? I don't know. I don't know. Glacial Shroud's the trend right now.
とにかくダメージ出していかなければといったところでネモもイブンシュラウド選択しましたね。さあここで何度3度目4度目のアクションでしょうか。ようやくミッドのアウタータワーの破壊に成功しました戦後ゲーミング。ドラゴンまで1分を切りました。Yeah, it's looking pretty sad for Crest Gaming, I must say. ハイブリッドも2コアからこのリコールで大きく装備は進みませんが、ロングソードを2本追加購入。ハニーは3コアですね。これが入ったことによってハニーがダメージ出しに行った際に耐えられるプレイヤーっていうのが CGA 内にいなくなりましたね。誰がフォーカスされても無理ですか。無理ですね。さあドラゴンスタック先行は戦国。ナップが相手の視界のないところに潜り込もうとはしている。フラッシュもあります。 Let's have a look at the items here. Looks like the Gnar has built the Trinity Force and the Hullbreaker, so he's going to be a pretty formidable side lane threat with his 3 kills. Cannon has done a good job at keeping up in the CS department. It looks like Paz is on the Gnar. He does not have a way to stack up his Gnar bar, so this is not looking so great for the Sengoku gaming boys. But we will see who gets the smite here out of once. It does end up going to the Zaya. Oh wow. Oh my gosh, that was a dirty Gnar ult. I think this game is over. I don't know if I want to say that, but that Gnar ult hit 4 people. It almost stunned 4 people. 育っているハニーを CG として戻そうとするんですが、アルティメットもあってフラッシュもあってというところでなかなか届かないですね。そのままバロンにもつながりそうです。Interesting. Looks like we're gonna take a Baron after those quick kills. 常にアクション取ってくる相手に対しても戦国の対処というのは本当に素晴らしくなってきましたね。How can Crest Gaming get back into this game? They could get a bounty on an objective, or they could get a bounty on a champion, and see what that can do. ドラゴンを取った後のアクションで、ここザヤのいい入ったってこともあります。もうレクサがほとんど何もできずに落とされていると、戦線から離れさせられているというに対してはしっかりと前線構築しながら相手に CC 入れられてますからね。そしてこことんでもないのが決まりましたね。とどめの一撃ですね。まさしく。ハイブリッドとしてはここからなんとかダメージ出そうとはするんですが、 Yeah, this game is 状況的にはどうしようもなかったです。 How could they come back here? It will be too late for a soul, a counter soul, I think, because if Crest Gaming attempt to get a soul from this point forward, they'll have to wait 3 extra dragons. Which is like 15 minutes. So that makes it 40 minutes? Yeah, more than 40 minutes total if all dragons are taken immediately as they spawn, which we know they don't always do. So they have a minute, 30 seconds of Baron buff now. することによってカイトがトップでファームをしなければいけない、ウェーブをクリアしなければいけない分だけミッドに人数差が生まれますね。鹿島がなんかこう一人浮いてるプレイヤーがいないかなっていう感じで後ろで探してますが、コントロールワードも残ってますから把握されているようなピンが出てましたね。Wow, this Zaya is very, very strong. Serelda's Grudge, Eclipse, Muramana, Serrated Dirk, and Ionian Boots of Lucidity. 気づいてみればグローバルゴールドも大きく広がっている。ヤエンティ強気。家臣と出会いましたが。Okay, Rek'Sai is just casually does half health to Leona with 3 Qs. No big deal. さすがにソラリ一人でしたけど使っていきましたね。
かなり危ないシチュエーションでしたからね。かなり削られましたね、今。戦国としてはしっかりと視界を取りながら、裏から歌詞に入られるというところだけ抑えれば、基本的にはもう安全圏に入っているかなという感じですね。なるほど。さあバロンバフ残り20秒ほどボットに集まっていきます、戦国ゲーミング。こうした正面からになってしまうとやはり家臣レクサイ難しいですね。It looks like they are not confident to break the base currently. They may have taken the Grom. So it looks like they are all resetting and they are all at this dragon approximately, or 2 of them are the dragon, about 45 seconds before the dragon spawns. It looks like they're looking for a pick of some kind. Baz is going to push forward, try and shove the wave in. ナイトエッジのシールドをまずは剥がして下がっていくエヴァフロストはなんとか家臣に逃げることはできていますが、かなりジェットが強気に前に出てくるシチュエーション増えてきました。ナップがトリンケットを使いながらハニーの裏に入ろうとしているが、掛け星。 Oh wow, the Vexol comes in, but it does not matter. The anti-engage from Xayah and the lethality build just one-shots the Vex and anyone else attempting to go for her. This game is over. Wow. 29 minutes. 本当にどうしようもないって、ここまでの展開久々に見ましたね。とんでもないダメージでカイト落とされてしまいましたね。テレポートも使って Alright, GG, I suppose. そうなりそうですね。さあかなりアクションの激しい試合でしたが、しっかりと戦国さばききりながらのゲーム展開。ネモは I believe I'm going to call it a day now. 勝利したのは戦国ゲーミングとなりました。ドラフトのところで CJ が仕掛けていったと、ファーストピックの候補本命であるヘカリーヌを相手に渡して、そこに対してレクサイ当てていくというところが非常に面白かったんですが、個人的にはどうせやるのであればボットレーンもチラ見せしてたようなドレイブ。 Alright, thanks for tuning in. Thanks for tuning in, Jake. I'll see you later, maybe. I'll see you tomorrow. I don't know. The Discord. Probably upload some of these games on YouTube. Maybe not that last game. I feel like I was losing a bit of focus on the last game. The first 2 games were pretty good in terms of you know, focus, ability to kind of at least a little bit describe what's happening, but I believe I'll be able to get better as the games go on. And yeah, if you're going to be watching that last game, enjoy, but I am going to take a nap. It's too early for me. So